minutes after the hour 9 o'clock. Lenanego ka nnete ke pitšentše kgolo a gona ka fa ka mmutse community radio ya lekgotlakgašo la selegae gona fa le go 96.3 FM gomme ge e ka ba 96.3 FM ge go fitlhelele o ka re topa fela gona fa le go www.mcrs.co.za ke mo e le gore o ka re hwetša gona a ke a bušeletša ke re ke tšwela pele a go leboga batho ba e lego gore ba re theleditše ba le mešomong ya bona ya go fapafapana jwale ka di-petrol attendants ba leta dikgoro maphodisa le baoki ga mmogo le balwetši dipetleleng tša go fapafapana especially ka kua bookelong ba Mmametlhake a le ka mola bookelong ba Philadelphia ka mola ge e thoma e re 9 o'clock o tla bona balwetši ka moka ba tepatametša kgauso le wo a swerego sellathekeng seo se nago a le radio gore ba kgone go theeletša motse community lenanego le la pitšentše kgolo le baoki ge bantše a ba sa emetše di-emergency ka nnete ke ya go botša o kry-a ba kgobokanetše founu e tee ye e leng gore e ba fa monate o tsa e ba fa monate kore e ba fa monate mola go 96.3 FM lenanego ke pitšentše kgolo nna ke nna morwa motšha maubane ke nna ka kapa ya radio motho mona o ka kgona go dira gore o jele motho o mona o se kwa moratela dilo tše botse ba re ba komana madula a bapile a gomme ntle le go senya sebaka ke rata go kitimela gona ka fale ke rata go kitimela gona ka fale ke ye go tšea sebaka se ke se fe moroka ke moka a dumediše motheletše kgole le kgauswi mo a re theleditšego a le gona ke ya ka kua go yena ka sona a sebopego se professor malome ka kapaga ke go tame a ke dumediše batheeletši ba bagolo ba motse community radio station a ke tamiše ka kua mafarahlahleng ke tamiše balli ba rena ba letšatši ke dumediša magoši ke dumediša baruti ba porofeta mangaka ga borena kua gae ke a letama ka moka setšhaba sa ga borena mmogo le kabinete e re neng le yona ka mo ya rena ya pitšeng tše kgolo re a letama bagalabe ba gešo balli ba rena re a leboga ge le kgonne go tloga ka gae la tla ka mo pitšeng tše thata ge le bona gore ka gae go ne le tše e leng gore mo gongwe di alega ka ntšha ke bona ngaka ka mola thokozane mma gorena o ka re ke ne bongaka ba babedi ka mo le tate le yena ka mo ka kry-a e le yona le yena re thokozane tate makhosi ya dumelang bagešo ya re fihlile malome ka kapa ke nagana ra ba dumediše then re nape re thome re namele taba re a leboga kgaetšedi ka ke tlo thoma ka mo go wena ka fao wa tšea madume wa iša go motheeletše ya ba tate le yena a tephitlhišetša madume ya ba mma gorena a tephitlhišetša madume ka gore yalo kgaetšedi ya ka sebaka ke sa gagohle thobela nna ke a leboga ke kgone go fihla mo pitšeng tše kgolo ikgono ya malome le no tamiša thobela le nna ke a leboga fihla mo dipitšeng tše kgolo le kgono ka ga kgaetšedi ya ka ntle le ka ga yang kgopela rabuti kgopela romphela gešo ko pitšeng tše kgolo thobela ke le thobejane age ke thobejane mma gorena thobela le nna ke a dumediša age motswadi ya ka dumediša mo ke yena mokgekolo wa thobejane age šupega mogopodi sfanina ka ke nna mmapodi age nna ke a leboga go kopana le lena letšatši la dikgono tanki mma gorena ke kgale le nna ke belelela go thaba age nna ba tara ba feditše ka hlagiša sa ka selo
thank you sello se segolo re se fa ke mang ba geshu ke mamolli o mogolo a re ngwaletseng jwa le ka pitšeng tše kgolo go tla go nyaka thušo ke nna a ge mma go rena fegolla se borarantšha mathata ngaka re kgone go thušana jwa le ka ge re le mangaka re bone re ka thušana jwang sello se segolo sa gore se nape se go tšea ka gae se tle se go fitlhiše mo dipitšeng tše thata ke eng mma go rena nna sello se segolo se se ntirileng gore ke be ke tla mo pitšeng tše kgolo ke na le bothata ke nyetšo ge ke le mo ke dula motseng wa ka ke tša thasong ke thasitše mara ke ile ge ke botša mmaka ke re ko o thaswa a rena tšeo tša gore wena o thaswa ga ke di tsene nna o sampotša taba tšeo tša gore wena o thaswa o tsamaya o di botša bageno ba ga thobejane so tabe a ntshware gabotse pelo wa ka ene o dula le bohloko because ke thasitše ebile ke tšwele ka thasong mamaka a se ke mmone ene o gona o a phela mmago gona wa phela mmago ga sanka atla go thwasa ebile senka atla go ija nyoko ebile senka atla go goroga thobela ke mang a beng a go thegile ka gae ne ke thegile ke mokgala ba ka le yena kgetšedi yaka mama go ya thwasong o molaetše jwang ka ge le gore na šetše a tsamaile ko madubaduba se gona ena ngwana sesea ka motšere a dula le yena mosabuswa ke founne ka founela ngwana sesea ka re sello ke kgopela o fe mma founu ke nyako bolela le yena a itše a mofa ka re mma oe gape tabela badimo o tse gore e thomile mo go nna jwale ya ntshwenya nna ke bona gore bokaone ke ne o tsamaya ko o phetha ka gore a go thuše ke ga a thoma re ye nna o sampotša dilo tšeo tša gore o thaswa o tsamaya o di botša bageno ba ga thobejane ke fetša mola ka toropa founu o ke mokoletse sello gore ya mmotse o rela mamaka so gore ya mmotse ge mokgekolo a nthoga yena gore mmotse e le gore mma go kae go ntšwa le ge re bolela so o ka gae goba mama ga a gona ka gae mama a gona ka gae lapa le tswaletse o dula le yena ngwana sesea ka gona mo motsiamo o gone ngwana sesia lena a dula le yena mo motsia mmago lena a le sa kgone go bolela le yena a re sa kgone go bolela le yena le ga ga gore a re nyake ge re tlo mmona ngwana o gana le tla ga gage go tla go bona mmago lena ebile o gana ka mmago lena go tla ga gage all right tate mogolo wena o di tseba jwang nna go ala ka mokgokgatšedi a ka tsameleng ka ona o kgopetse mme a bolela le ena ba palelana tlamo go nna a re nna ke kwa botlhoka mo jarateng then ke a sepela ko thaswa mphelegetše le mogatša gage sebare saka ka ba kuka ka ba felegetša kwa go thaswa ande nna motlogolo ga tšea mme a ba mpotša selo ebile le ka mo lapeng la ka a batle le wena ka lapeng la gago ga ba Ao. ke go kwele malome mma malome wena taba tša mokgekolo mmatswale o di tseba jwang taba tša mokgekolo nna ke tlile mo bogadi ba ka ka 1994 so mokgekolo ke motho e leng gore a gabotse mo tlhaloganyong ge nna ke ditla ka mogae ka mona jwale le ga ba sa tle mo rena so be ke ne o bona gore wa bajwa so motlogolo a rera bothata bo ba gore o tlo motšea a dula mo ga ya nnoši nana a ya ga wa robala gago jwale ga mokgekolo re mo founetša re tla o ntšee gore jwang a ke tsebe ke no bona yena mokgekolo ba motšee le nna ba mpotša so ga se tsa tsamaile le yena nna ke ile ka re tšatši le nka mfounela ka re wena selo go tla jwang gore o tšee mokgekolo o sa re botša selo na a rawa mamalo ka rawa nna e le gore wena o tlo itirela boithatelo mo mokgekolong le ga ka tlhagela ke bothata mara o se ka mpotša o se ka tla re botša a wa goya tšatši le le ngatla gaka ga tlo bolela le nna gore ke tsamaye le yena ko ga bo bona ka gore go ne le bothata ba gore mokgekolo wa gile a nnoši mogala bona a gile a nnoši jale mogala ba ka o hlokomela ka moga mokhalabe mokgekolo na nna le a nnoši ka mo ntlong ya gage namile mola a fitlha mo nna re mamalome ke kgopela mphelegetše ba re ke go botse gore o mtirela jwala ga tate and then o mphatlhela ke mo ke thomileng go bona mokgekolo lona tšatši leo namile mola ra re koko o tlo tlaneng mo a re ke tlo fele ke tla mafelela kgwedi ka botšena motlogolo ka reng ko mpotšemo o tsentšhaneng badimong ke re ba re yena o nyetše mo matebeleng so a sa re tsentšhe ka mo ka re o tlo re tsentšhaneng gore tle re kgone go tlhola mokgekolo le ge e le gore o motse e re na a rawa ke tlo le tsentšha a se gale ba tlile a re
o tlo re tšea re ye ko mabitleng go ne le ngwana ga bo a tlhokofetse malomage le rakgadiage mmanago mongwe jwale ga go le ka mokgwa o rena setse re no o lebeletsang ke ra o lengwetse o phutha matsogo o ka seke wa tsena ditaba tša batho thata e re ngwana o lela o thwasa e santse gore a ire o gana ka ena jale nto e re disitseng mo thata-thata ke ya gore wa ya gana ka mokgekolo ka gore le ga a dula le ena nke ba re ga ba re sedimo se sa a mmolokolole a tla a mothuse alright le lena le tlatsela gore le boletse le ngwano ke Theresho o wa gana ka mokgekolo ngwana ka mokgwa o boleleng ba re o a gana le yena mokgekolo wa gana ka la gage alright ga itsedi ya ka o kompotse mo le ile la te thwala la ya kua la rakiwa semmušo goba ga sanka la te thwala la ya la rakiwa ko go mamaka mo go ngwanenu mo mmago a leng gona wa sanka ka te thwala kaya ke tšere founu ka mo founela ka mmotsa ka re sello fa mma founu ke kgopela bola le ena a tša founu e la mofa ka re mmawe ke nna gape o tsebe taba tšela tšaka tša badimo di thomile di a ntshwenya nna jwale ke bona re bokaone ke no tsamaya ka re ke a tshwenyega a re mo go nna re nna o sa bampotsa taba tšeo tša gore wena o thasa o tsa mo o di botsa bageno ba ga Thobejane nna ke di tsene wena le ba ga Thobejane le tswalana jwang ga Thobejane ke ga gešo ga bopapaka ke ga bopapago alright ya a ke dire so thobela le kae re gona malome re ne le ba ka gaeši ba bona mo ke ne nneta gore le ba thieledija kere so ba ka gaeši ba bona ba re ba na le sello mabapi le tabeng ya gore o ka re le tšere mokgekolo and then mokgekolo ka mokgwa go a ganega gore a tle ka mo la gae ebile go a ganega gore ba tle ba mmone mo go wena ba rereša bogole bo bokae ba ithoma go mmakatša ntate Moreni ke nyaka gore ke ithome mo lebakeng le la gore a ke nyake ka mokgekolo and ebile ke be ke buše ke tsene mo lebakeng le la gore ba re ke tšere mokgekolo nna ka bonna nna ge ke tšea mokgekolo ngaka Moreni ke ditšwe ke ditša ke baagelane ebile ke tsene le di-social worker ka gare motlhokomedi wa mokgekolo mo ga e be le molle o a tlileng ka mo le kgona felegeditseng ke buteage le mosadi wa dulang le buteage e le go yena mmangwane yaka motlhokomedi wa mokgekolo e be le yena ebile le yena a mogolelang mara ge nna ke bitswa ke ile ka bitswa sello e le gore mme wa gage o re ga boa mogolong ba re dijo di tšhelwa ka toilete go na le morwa o a mo tlaišang ebile mokgekolo ke motho a tshepelang mo tseleng a swere ke tlala a sena selo mokgekolo ga a kry boroko o tlaišegile ka bitsiwa ba re mokgekolo o bereka jwang ka ena ka re o go godišitše ke botsa ke baagelang ene ka e bereka ka tsela gore nna ge e le se e tlompalela ntho nka e dirang gore mokgekolo o na le leloko e re ke founeleng ba leloko and then ke kong gore ba reng a leloko o mongwe gona go poleišang le ena le kgomitara ka seka kgona go tsena moyeng then ka mo tlhalošetša ka re gape lebaka ke le ke ibereka jwang a re mokgekolo ga a lokologa gore o motšie nna re bona gore o motšie ka re bele ke nnete wa tshwenyega wa tlaišega then ka re mokgekolo re ibereka jwang ge e le so mokgekolo a re ngwana ka ke latile batho ba ba bapala ka nna gantši a bankisa seabusa kogola ge ba fetša ke ba lebeletse go ne lebenkele mola la maletara makgopedi ba felela ka fao ba reka nama ba rekang ba pheta mabaka a bona ba tlo tšea tše nnyane ba nneele kgwedi sa ba fela dijo di fedile ke hlehla le metse ke hlehla le makula a batho ke tshwarele go leina la makula banna ba borena ba go tswana gaitse jaaka ntle o kitima le mabenkele ao ka mokana ga ona o kgopela tša go ja ba mongwala fatshe go fitlha mo ebileng ba lapa ya ba gore ge ke fiwa sello se ya ba gore ke botsa ba leloko ka tliša di-social worker ba re go nna ba re tuka mokgekolo o moše ka gae mo a ka kgonang go tlhokomelega ya ba go tšeaga ka mokgekolo ke mo tliša mo nna ke dulang gona right ke tsena ya bobedi ka re go bona ka re nna mokgekolo ka re a šokišetše ke mokere o a mo hlokang a ntsebiše nako e sa le gona ke morwale mokgekolo ke mo tliše mabakeng a lena a mathomo ke ba kua mokgekolo e leng kgaitsedi ya gage ka senotlelo ba ile ba ntsebiša ba rene monyane ka gaga mo mokgekolo
ile ka tšea mokgekolo ka mo iša fa monyanyeng o mokgekolo a tlapile a le sekono a apere gabotse ebile le family ya tšhoga ba re motho ga ba etla gore nao ba se ka mpho mokgekolo a ya a phetha mabaka ga gage a monyanya moo a fetša ka boa gape ka nyaka koloi ka lata mokgekolo ka mmuša ka gare ga go na le family le teng ikeng sente a boa ba ntsebiša lehu ka mmakometsana ka re go lokile batho ba modimo ka gore ke nna ke mo tlhokomelang gone jale ke tla mo tlisa ka nyaka koloi ka rwala mokgekolo ka mo tšea ka mo iša lefung a yo boloka fetša ka mo tšea ka mmuša ka mogae ka tswela pele ka go mo tlhokomela ka mokgwa a tlhokomelegang ka gona mmangwane bothata ba gage ga tlo sepela a ya tshwasong ge a mphounela o ba sa tlasana le moya wa perekisano le nna lebaka legolo e le gebe ke tsere mokgekolo ka tlaišo ewe nna ke itsebiseng ke di-social worker ka mmogo le baagela jwale go tšeng ka mokgekolo go a ba le ntwa e kgolo ya lebaka la tšhalete ka gore ba ile ba bolela ka molomo wa bona ba re mokgekolo go nna le tšhelete ba ileng ba emela ka maoto gore a iekeletse jwale ka ge e le motsofedi a šetseng a godile a tlhoka go ka tlhokomela tšhelete e ya nokelwa ba re ke bona ne ba emela ka maoto jwale nna ke fitlha ka go tšea mokgekolo ke tlo tšea tšhelete ke e berekise ge di mogamagatsake ke tlhokomele mogatake ka yona ka re nna no gape ka lapeng la ka nna go a tsebiwa mogataka wa tsogo ya mmereko le nna ke a tsoga ke ya mmereko ebile ke moitereki wa sa bulang wa tlhokang go gola ga ke motho le go dula ka diatla ke motho wa go tekemela ka maoto ke teperekele ka tlatsa ke tšhelete e fenye ke e tlhokang go mokgekolo tšhelete ya mokgekolo ge e fitlha ke a itsea ke mo phethela mabaka a gage ka moka a tlhokagalang ebe ka motsofadi gore le yena a dule jwale ka batsofadi ba bangwe a diketle a be le boroko a thaba tshwane le batho ka mokana ga bona jwale mmangwane ge a mphounela o ne a sa tlasana le moya go boledišana le nna ga bona ka lona tšatši le a reng rena re fapane ka lona a diraka taba ya gage ya thato ge a mphounela motho ga go founela ntate moremi go thoma gore gale o re thobela le kae a rola sello sa gage sedimo ga gago ke nnete ka moraga madume mmangwane ga a ria jwang o founeng ka gage ke thoma ke re galo o no thoma ka gore tša founu o e fe mma ka re gao motho wa modimo ga o sa ntumedišana a re ke re tša founu o e fe mma ka re okay go lokile mokgekolo o sa le ka bathroom a tlhapa mara go bolela ka mokgwa go lokile re ke itse ko monee ka tšea founu ka neela mokgekolo jale ke a kwa gore mane polelo ya motho le mokgekolo ga e sa le e botseng ya ke tshwenya ke leina le legale ba mputa ka lona lela tantse le re ke mang santse go riege ke re no polelo wa mohutong ka tla ke sa e dumelela mokgekolo le be le motlaiša kwa gae matibadiba mara since well a dula le nnamo ke tlo kgopela order ene ke tlo kgopela gore le ge le bolela le yena le be le order bona ka mokgwa wena o bolelang ka gona a ke tlo dumela o bolela le mokgekolo ka mokgwa ke gale le motshwenya enough is enough a ka le fetša le mogatšaka o ba le mo a no thoma le ka go no kuka matlhapa seketeketiane sa gago mosadi wa ka kwa leleme la Ndebele mosadi a ka no thoma le ka gore ba be gore a kgotsa ka sagagabo sa Sendebele ka lebaka la gore le mogatšaka matlhapa a se ka ntšhantsoa ka gore ke ra le mme wa ntswetseng a se ka nthoa ka matlhapao le yena mmage yena o ke mo tlhokometseng ka e nako ke yena nkgodisitseng go tloga bonnyaneng baka ga ke gopolo letšatši la motlholo ke ria foto mokgekolo a mpitsa ka tlhapa le yena a mpiditseng ka lona ke no fetša ka gore mmangwane go lokile ga gona bothata mara o tseba gore go tloga le kgono nna ya ka le wena e ka se ya fela ka letlhapa le o mpiditseng ka lona nka se go fetole nka se re selo mara o tseba gore ya ka le wene e ka sehlwe e sa fela tlhapa le o mpiditseng ka lona ke sešo mo pelong yaka le yona ntho e mmaketseng gore le ga le ka thasong le ge a yo ja dintwaso tsewe le ge a phetaeng nna a seke a ntsibiša mola e bane go na le ba a ba ka ba tsibiša and then ba ntsibiša ga ke gane ka mokgekolo ke tlo morwala ka mo tshepidiša a mo phethela lebaka leo ke tla mo lebakeng la malome wa leng ka moo malome taba ya e bolelang ka moo ya gore nna ga ka mo tsibiša ebile le ka ga ketse ke ya mmakatša ka lebaka la gore dibeke di tse pedi morago ke tswa ka lapeng la gage ke ba tsebiša gore ke tlile ka mo ke tlilo hlola gore go eme jwang ka re mokgekolo kua go nna ande ke mo phakela dipilisi gona mo maduaduba ba tse gore ke phakela mokgekolo dipilisi ka moraga gore mokgekolo ba sa phakelwe dipilisi ebile a sa je e le motho o beneng o phela ka tlala ebile o omeletse o phedile jale ke mo phakela dipilisi ka 3 months ga 3 months e fedile ke a gopela le mmerekong ke sepele ko
tshwenya ke taba ya ngwana mokgekolo a robetseng e le go mma ngwane aka o mogolo ke tshwenya le ke taba ya malome ka bua ba robetseng gona ka mabitleng mabitla a timela dipula di gogola mabitla ke nyaka go ria letšatši ke teng and then re bonang gore re ka lokiša jwang ditlhogo tša batho bane mo ba robetseng gona ka re ba na le bana ba bona ka motshwanege ba itla re kgone gore re ba kwele botlhoko re ba thuša re o ba bontšha mo ba leng gona batswadi ba bona ka re mokgekolo o šetša godimo neng le neng a ka na robala arawa ngwana ka o bolela nnete mara malome a go ga ona ke tla mo tsibiša ga fetile then ka ra gona bothata ke nna o la ka fulara ka sepela ka tla ka mogae ka tsibiša mma gore no ke tswa lapeng la gago ke tlo letlhola ke kgweditše se then bophelo bo tsamasa go riega tswa lesonso then ra tswela pele ka bophelo jale se ba bolela mo nna sa mmakatša gore ntha mathomo ke baganetša ka mokgekolo sa bobedi ga di nyake mo ba itla mo nna ke leng gona lebaka la gore a se batla mo nna ke leng gona ke leng batho ba gešo bao ba tshwenya ke madila sa bobedi ba tshwenya ke mahlapa sa boraro ba tshwenya ke dintwa ke dilo tše ntši tše ba di dirileng pele ga ka tše di dirang gore ke bone gore seriti sa ka se ka feletša se feleletse fase ka maitshwaro a bona ka bona gore go na le tše dintša dilo ge ba nyaka go di phetha le mme wa bona go kaone ba ntsibiše nna ke morwale ke mo tliše go bona because nka se kgotlelele mahlapa a bona dintwa tša bona maruga a bona ba no a bitša no makining go etša yena mmangwane a leng ka moo ke motho mongwe a tshwenyang ke madila ebile o tshwenya le ke mahlapa a mpiditseng ka ona pele ga modimo ke a bolela le pele ga badimo le moratšage ka kua gae ba bitsana ka ona ba tshwenya ke mahlapa bothata ba bona ke mahlapa le dintwa wa ikušiša so nna ge ka be ba ile ba ntsebiša a ile a botša ba bangwe ba ntsebiša nna be ke tlilo morwala mmage ka mo iša mo kgethela se se tshwanetseng ene ka mo tšea ka mmuša ka mogae ntho kgolo ye e batliwang mo ga ba le botse nnete ba seke ba le senyetsana go bakiwa tšhalete ba nyaka tšhalete ya mokgekolo mo gedimo ga gore nna tšhalete ya mokgekolo ke rekela mokgekolo dilo tse di nyakegang gedimo ga gaga nothing else go feta ka mokgwa bona ga le ba dira ka gona ba tšea tšhalete gaga ba phetha mabaka a bona gomme ba tlhopela mokgekolo a bolawa ke tlala mo ileng ka kwa botlhoko tšatšile ke ile gona kwa ke ile motlhola ka kgwetša mokgekolo a sepela lebaka la go tloga mo motsia mo mabenkeleng a dikgoparara distance ya go tloga mo go tla ka mo lena leng ka gona ka mokgašong gore a yo nwa tie ka morwedi yage gomme ga a fetša a bue ga a tshile tsela a tshilele ka bua ka re ga go na le motho a robalang le ena ba monyanya ba re wa nkga ba senya go le ena mo gaufi le ena ande ke nnete mokgekolo ge ke motšaa ke motlhišamo mogatša ka ga tša wa šina mokgekolo a e hlatswa motšhino wa ka wa go hlatswa ka mo gorema ka dijo re ke re motšhino o hloma bjang ge ke ya mola mosadi a ntaeka ka mola gare ke kry-a leraga ko tlhasekwa metsi a palela ko go feta ka ditšhila tše mokgekolo ke tso motšang ka tsona ke motlhišamo mara ntha mathomo a bona tšhelete go feta ya bakgekolo ba bang ka gore tshwanetse re a be le motho a motlhatso jang tshwanetse a be le motho a motlotjang a mo direla 1 2 3 mara mmangwane le bana ba gage ba tea tšhelete ba phetha mabaka a bona bo malome ba na le dintwa go etša malome a leng ka moo le mosadiaga ba na le dintwa tša bona ke ba leng malome ga a thomile mogatšaga go a thoma ntwa ga a tšhaba o tšhabela ka kwa go mokgekolo ga a tshwana maatla o tshwanetse gore a thibe ka diatla o robega diatla mokgekolo a modimo ga a sa tswa re o riang a kgone go robala o phelana le boi le ba bangwe ba ba robaga ge ba fitlha ka kwa bošego ba arogana ba lwa ba pšhatla mafestere mokgekolo le o no kitima ditsela tše ka mokana ka tsona go fitlha le mo batho ba šetseng ba mmelaela gore o ka re mokgekolo wa seleka go se ka mokgoo ande dilo tše ka moka tsona di ne di buša nna botlhoko ka gore mokgekolo o nkgodišitše a re mo no nkgodišitše ke dula le mokgekolo go sene bothata ka mo gae bona ba bua ba nraka ka mo gae kgaetšedi ya bona ke kgolo e ileng a robala go be ke bolela ke re re tshwanetse go tsosolotša le ditla la gae ke yena ileng a kuka aparo jaaka a nthaka ka mo gae well a seke ke ba le bothata ke ile ka molatela ka mokgwa nthakileng ka gona ka tswa le nna ka tlhaka le bophelo ke ntse ke sepele ge ke ntse ke sepela modimo le badimo ba nkora botlhoko ka hwetša mosadi ka ba ka nyala ka ba ka kry-a lapa le lengwe ka ba ka reka sene se seng dilo jaaka di sepela ga botse badimo ba ntlhokometse ga gona bothata fela ge ke bitsewa nna ke biditso ba re mokgekolo wa go tšeng wa tlhaka ka sepela ka yo motia ka mo tliša kakeng and-e nako e telele ya gore nna nka kopana le bona ka bolela le bona ke tlo itšea kae ka re metlhego o fitlha bo malome ga ba bona ba majwaleng gore wa motšeo mmea mo le go bolela le yena ga gokwe yes ya di kwiša bohloko ka nnete mogala bo boletše dipointe tše ntšhi kudu
a ke thome ka go botsiša song dipolelo tše mogala bo wa gešo a di bolelang ba ga gešo ke tšona o bolela nnete yana o bolela nnete ngaka o bolela nnete mogala bo wa bolelang mo o sello go ne le ma bolela nnete go ne le ma sa bolele nnete ntate Moremi mokgekolo ke mme wa ka o mpelege o ba robala go nna a ijanna mihlele mehlo ba robala go nna le ba gelwane ke ne le ditlhatsi tše ntšhi tše e leng gore mokgekolo ne ba mmona a tloga a khiela ntšibana a etla go nna a tlo robala a etla go nna a tlo robala ka baka la gore o ba dula noši and then ge furugo ga a tsoga before a tsamaya o tsamayano le tee o a tsamaya o topolela gona gae ntšibana gape o swere dikobo o tla go nna o a robala nkore re direng ka tsela e kgaitsedi ya ka o nwa madila aowa gone jola ke sano ne ke enwa mara gone jola ke sano kgaitsedi ya ka o nwa madila aowa ga o sa nwa ka nako o dula le mokgekolo o be o sa nwa ka nako eo ne ke sano bo o dula le mokgekolo o enwa jwala ne ke sa dule le ena nna ne ke dula gaka mmana e tla go nna ka marobalo fela mokgekolo ka gae ga botse ba a dula le mang na dula nnoši wae mokgekolo a ba a dula nnoši le gona lena le morwaga le gona nna ke motseng wa ka ba ntšheditše magadi ba amogetse dikgomo mogala ba ka o nnyetse ka dikgomo tša go sepela tša maoto ba di amogetse a ba nkgopela a nnyakela stena nkagela ke dula moo le ena ke nyako o kwiša ya gore go be go e tla jwang gore mokgekolo a belege a dule a nnoši nke o e arabe moga tša malo wa bona ka mo motseng go na le mathata a magolo ene gore go na le mathata batho ba ba teneelela ka madila nna since ke thomo o dula le bona ka yona 94 eo mokgekulo ke tsere ke yena mo ne ke dula gona a re ngwanaka ke a boifa ke kgopela gore o tlo dula mo kgau o nyake stene o tlo dula mo kgausu le nna ka ra ke ntse ke nyaka stene se ka se kry-a vele mo kgausu le yena mogala wa ka na a santse a sa toroga toropong ge ntse ke dula le yena o ne a se gona ebile na le kgole le rena re ne le o mongwe wa robetseng re dula re le ba babedi le go sene bothata go sene ditlhakatlhakano o o rile go tswelela ga ke tsore go ile go a change ka ya ba gore nna mokgekolola o thoma go ntšhaba go tswelela o fe mogadi boago ya ba gore mokgekolola o nna o thoma go ntšhaba jwanong ene a ke tse gore jwa le santse gore ke direng ke nna le re kgaolane ka terata nna le mokgekolo ya ba gore o thoma go ntšhaba a ke sa kgone go tseba go thušana le yena ke nna ne ke swanetse gore a je ka gaka re kgaolane ka terata mokgekolo o na le bana ba ba kae banyana ke ba bane le ba bararo ba shimane ke ba bane 7 go tlhokofetse ba ba kae ba babedi go shetse 5 so 5 ye ka moka ga yona e no tlogetse mmago bona a dula a ne a nnoši e le mokgekolo ka lapeng o ne mengwe ge mekae mmago kgaitsedi o na le 98 so ntwe e beng e dira gore le tšhabeng go tšea mmago lena kapa le tšhabeng go tlhokomela mmago lena e be e leng re sa motšhabe then why a ba dula nnoši tshwantse la ka o agile o ne la gage a nyako ya ko go wena le ka mo ga ka ba senya go nna mokgekolo a sa nyake go dula totally not today mokgekolo problem ya gage thata e ko sedimong jwale ka gore sedimo se a ba se latelele ne le motho o ka reng o hlakane tlhogo ka then sedimo se be se palliša le bana ba gage gore ba mo kgotlelele gore bona ba kgone o dula fase gore ba se hlakantšha bona mokgekolo o dula ga ga noši mogala ba gena a dula ga ga noši and then kgaitsedi ka nkore ke tle ka mo go wena gape mokgekolo re bolang ka ena ke mmago o malapeng a batho le aware gore ge mokgekolo a šetse a godile mo mengwageng mokgekolo o ya thuding tša gore o ba go ntšheditše dikgomo ba go kgopela ga se lebaka la gore o be o ka palela ko go hlokomela mmago jwale o le paletše mokgekolola kore ke nyaka re boleleng nnete mokgekolola o le paletše go fihlela setlogolo sa gage se kwa mabarebare kapa sona se ba le lešoko la gore koko a ka se dulane a nnoši re le gona ene re ka kgona go mo hlokomela
mara taba gore re palele ke go dula le ene na a sa nyake mo go nna nane o tla ka go robala fela re mo ngwanaka ke tlo no tla ke tle ke robala le lena furugo ke tsogo ke boele gae bothata ke gore koko a bothata e le gore a re ga ka tla dula le nna ba ba buta ka batho o tla ba nthasetsa ba re nna ke ja tšhelete mogolo jwale ga botse go njwale le nyaka mogekolo le nyaka re go diegeng ka mogekolo ena a nyake mogekolo ga botsene o nyaka gore ge ba santse ba mo direlelo tša sedimo a mo kgopela a kgone go ira ba moadime ee ke kuša gore batho ba ba lwela ke re wa kwa gore wo o rogile o fela ke kuša gore ena o nyaka gore ba boelane and then a tla ra nyaka mogekolo a kgone mo kry-a alright a o lokisa dilo tša gage a re kwaneng mo mogekolo re bolelang ka ena o gona o kgona go tepolelela o gona tate mogolo o bona ngaka Moremi ebile ke na le yena mo re taboge ke television ke le kwa ga botsebe ke kgopela go no bolela le koko ene pele o ka bolela le yena tla go boje tabeng mo mogekolo o itse re ka fitlha mo kokwa ka nele ga mme a go bala boroko bo bomba go mmaka a wona boshigo le mosegare re go le fena papa ka mokgole le thomileng le bolela dinnete ka gona re gopela re ge re gopela mogekolo le re fe mogekolo re kweng lehlakori la gage tša gore o be a sa robale boroko ka ke ntho ke dirang mogala re gopela koko mo ntho ke dirang mogala be ke go paena re gopela koko mo makoko le kae re gona le kae koko le bolela le ntate Moremi mo radiong ya motse ke ne le malome ka kapa ka mo mmogo le morwa le morwedi le makoti taba šidiwa wa di kwa ka fawe o wena ga o ye felo o dutse gabotse ngwane o reng a re monkere o tlile go ja ke bitsa ke kgatse ke nnoši mo marofing ka ntlha ga go koko ka ntha go a riagalang aowa ke ge ke laiša dilo tša ka ke laiša ke ka go ena ke thabela ke kerea mogago bowe ke kerea sa go ja bowe ke kerea sesepe bowe ke tlhapetša ke thoma ke ba bowe alright ga botse koko o kompotse mo ka gore ga itša dišule ena ka mola o re go a ganega gore a batle mo wena o leng gona ba ganetšwa ba bolela nnete aowa a se ke ba le tša bone kgaetšedi o ne nako ka o sa bolele le mamago ke kgale ke sa šo bolela le yena o nyaka gore go riegeng ka mama gago nna ke nyaka gore a mpotse gore why ke mmotsa ke re mmatabela ya ka ya badimo e thomile ene a e tseba e le ena nkišitšeng go phasa diulong le gona ga gabo moabele gong gona e kgono a re nna taba ga go a ke itsene o e botse ba ka thobejane na wa mo kwa koko kokwa go rena kokwa go rena hello ga botse lena ka pelo ya lena le moya wa lena koko le nyaka go dula kae le nyaka go hlokomela ke mang le kgono ba le theeleditše ka moka ga bona koko mokgabuya sa phela dianong moretšare o ye wa ge ngwabo wa mokgalabo kwa ga gago mogekolo o tsofetse gape koko wa bajwa mo tlhaloganyong from ke sa tsena ga gage
ya wa tseba re a iya gona mola go monnola warra warra yelo wa ba jwa ke kwele taba ye nngwe ya gore makgekolo mo bagešo go be go kwagala gore o ka re be ile motho e leng gore o a fokola a dula a nnannoši ka kua gae ke na le dipotšišo še di tsona mo potšišo ya ka mathomo e re nna kgaetšedi yaka nke le mpotšeng mo taba ya mokgekolo ge a dutše kua a dutše le abuti le fela le sa ye go mohlola na ka nako mokgekolo ba dula le lena kua gae o dutše le yena nako e kae gona mokgekolo o ba hlokomela ke mang mokgekolo ntate moremi o ba dula le ngwana sesiaka o e leng gore go njwala a gona o robetse o ba sa dule le lena o ba dula le ngwana sese and then ngwana wa sesiaka mošimane o ile a tsamaiša ke yona mebereko a re o ya meberekong wa kwa setare mokgekolola o šala a nnoši so ga a šala nnoši ge e ba bošego a boifa and then o tla go nna ke mo fa marobalo wa robala ke mo fa dijo wa ja le furugo ga a tsoga o tloganole tee and then o tlogela dikobo tša gage ga a fitlha kua gae o no bula wa rakarakanyana wa dula no tlhapatlame ntši bana stile gape o rwala dikobo o tla go nna o tlo robala kore mokgekolo ga botse go bolela nnete ke kwela abuti a re mokgekolo o ile a mo hlapiša mo iša modirong gore a re mokgekolo kua gae o be a hlapiša ke ngwana mokgekolo a se motho o ne a palela ke go te tlhapiša o a kgona go te tlhapiša problem ya mokgekolo a ga botse mo tlhaloganyong ko go kwele ya bobedi ke kwele abuti a bolela taba ya gore batho be ba šetše ba nagana gore mokgekolo mo gongwe ke motho e leng gore o ria dilo tša go tswa tseleng le tseba eng ka yona bo ka monaganela ke re wa bašwa nako ngwe o ntšha diphatla tše ka mo ntle o di latlha ko ntle nako dilo wa di epela dizwana wa di epela ka mofase dilo tše ka moka wa di tšea wa di latlha o ba epela dizwana alright nna wa bašwa mokgekolo ke kwele abuti a lla ka taba gore ka mogare ga lapa le mokgekolo a beng a dula go be go newa madila go be go enwa boma ka moka bana yana sesiaka wa robetseng oo na enwa le ena a butaka na enwa le wena bo enwa le nna ne ke enwa and then ge go nwele le le ka moka ka mogae be le phela buang kgaedi nna ne ke se ka gae ne ke le gona mo steneng saka o wena bo enwa o le bogadi ba gago malome o emiša letsogo Thobela a ge nna ke dutse ka gaka ka mola ga mmebe ke sae a ke ya ba sa nnyake no raka ke mang ba sa raka nnyake kwa alla spona robetseng a mmeta ba sa nnyake be ke tfela gaka ke le magweng go fitlhelela ke phela ka mokgo ke phelang ene be ke sa no jwala ko bona ke no jwala le gona ke boreka mo kerekang ke a matogong aka ke phela ka mogolo mo mosadi wa ka today ke ne potšišo mo go monnola o ka re o tswele mara ba tletle ba boela go yena gore ke kwele a re a kere ke setlogolo sa monna kere and then o nyetse mosadi o dula le mosadi ya gage go era gore mosadi ya monnoki ke makoti ya morwedi jwale ke kwele a re mokgekolo wa bereka ke buile ka mokwa a re le yena ke motho a berekago jwale potšišo ke gore mokgekolo seemo se a leng go sona gone jwale ge yena a ile mmerekong le mosadi a ile mmerekong mokgekolo o šala a tlhokometse ke mang mokgekolo wa 8 years 98 Yeah. wa 1998 I mean wa 98 years 1938 mokgekolo wa 98 years go ra ro šetse ka 2 years gore a dire 100 ga go ne ka mogo ba ka reng o kgona go te tlhapiša ke tlo ba le problem mo mongwe le yona ga ke tsebe mara ke be ke rata gore monnola ke maki all right ke maki wo Thobela le kae re gona ke ntate moremi wa bolela mo ya re ka mo mutse ka mo meagong ya kgašo re ne le ba leloko la gabo rena ke bona ba ga Thobejane gore ke ba gama ba Thobejane re kgopela le re timeleng radio Thobela re ne le leloko šile lona mola ga Thobejane bosesi ba lla mabapi le tabeng ya mokgekolo re bona the right reverend a re fa founu mo a re le bo Maki le na le tseba eng mabapi le tabeng ya bophelo ba mokgekolo le bana ba gage mokgekolo ga Thobejane ke agile le yena ya
be ke mohlompha jale ka koko ka baka la gore ke mohlompha ka baka la re tswa pleke ke re just not le ge ke fihla mo ge ke yaga mo so ka mohlompha ka mo dira motsadi yaka ya so bophelo ba mokgekolo ne bo sa kgatlhise nna se ntlhokomele kaone ya go fitlhelela ge motlogolo a re a e tla go tla go motseo ee ge a fela a e tla mo tlisa di-societeng ditleliniking ba fela a feta mo go nna a tompontšha ena a re mmago ke kana mokgekolo o lašo awa ke bona yoa a mokgekolo o fetse gabotse mokgekolo o gabotse wa kgatlhisa ya o phala gage a be a dula ka ga gage a be a na nnoši mokgekolo be a dula nnoši mokgekolo ba sa dule kore bana ba gage be ba sa motlhokomele o ba dula nnoši o be a sena tlhokomelo le ga teng o botse ga a gola go be go no swana go ya ka lena ka mokgwa le bonang mokgekolo gong jwale a dutse ka lapeng la setlogolo go ya ka lena mama le bona a dutse ga botse ebile go sene bothata a phala nako e la ba a dula mo gong jwale ba nyakang gore a tle ka gona mokgekolo ge a dutse lapeng leo la setlogolo sa gage o dutse ga botse kudu a kgatlhisa kore gontle re ebile a ke sa mmetsa mokgekolo ke mma o kgatlhisa kudu o phala kage o phala mola a be a dula ka ga gage a na nnoši ka gore o be a sa je o be a sa nwe metsi o be a phela strateng fore go mollo mong a ya kgonyeng go ya ka kwa go yena o le kono koko o tsogola ke re e re ke ye ko nwa tee a go ne sukiri a go ne selo ke be ke bue le yena ka mogaka ke re a re tsamaye re o nwa tee ka re ka ga gago sefa a go ne tee a go ne selo nna ke be ke re le kono re tlo ja ka ga gago ka re o tswa mogolono go moswana wa tseba nto e mmakatšang ka taba e ya mokgekolo ke gore bona mokgekolo o tšere ke setlogolo potšišo ke gore why lena le bana ba mokgekolo le be le palela ke go tšea mokgekolo mogadi bo why be le sa tšee mokgekolo a be a tšee ke ngwana setlogolo le gona nna mokgekolo ntate morena thobela a ke nyako go mo senya o ntšere ne ke dula ka gausaka ka re go dula le morwage a romela batho go a gešo ga a sena ba romela ga gešo mokgekolo a re mo nna rena ke a boifa ke kgopela gore o tlo o dule le nna mo o nyake stene o batamele mokgauso le nna le nna na go ga kobo ka mokgwa na go ga koba e ya gago so ka nyaka stene ka dula kgauso le yena re dutse go sene bothata fela ke re wa ditsa dintwa jaaka mo lapeng ka se tsebe gore go iregileng ene nna ke ngwetse ga gone gore ba rene ke tla mo gapeletsa gore a tlo dula le nna ga a tšere ke barodi ba gage le nna be ke papata matsogo alright ga e tšedi le bana ba ba kae mo go mokgekolo go mokgekolo go jale go šetse nna šetse 5 be ba le 7 go tlhokofetse 2 alright go šetse 5 ke lebaka le legolo la gore koko a ba fetša tšea ke setlogolo ebile a dula ga botse lapeng la setlogolo nna le hlola ke eng mo e leng gore lena le ka palela ke go dula le mokgekolo tate šo o emiša letsogo ke emiša letsogo ya ke le thobejane thobela nna ke bile ka gaka twins la ka o na le mosadi o ne la gagage o dutse kwa nnaka a senganya ko dula le bana ba le twins laka le ga twins laka le ka mogaka ya ba gore bana rena re tenela le basadi ba rena re dutse kua a re sa tsena ko wena go ba le ba šhalang le bona ka mokgwa go fitlhelela platformta go bile ke dira 60 years ko go kwele nna ebile de ke tshepetse mo yena oki a ke re ke fejane fela bothata ba mokgekolo gore ntate morema re nyako o tlogela go ya kwa le kwa mokgekolo wa bajwa mo tlhaloganyong ene a nyako o robala a nyako o dula straight ka moga mara mokgekolo a kere ga ba jwa tlhaloganyong bana ba mokgekolo maekarabelo a bona ke go tšea mokgekolo ba mo alafiše problem ya batho ba ba teneletse ka madila ya ba tlhakaniso ke ntwa ba kgone go rerišana ragadi why wena o palela ke go tšea mokgekolo o bo o dule le yena ka nako a se ba a dula le motho before a tlo tšea ke setlogolo ntate moremi na a sa nyake selo mokgekolo la ka poleka gaka na a nyako o dula a nnoši na a sa nyake selo le kwa go nna nane o tliša ke gore o dula nnoši and then bošego wa boifa and then ka mmotša ka re mme wa o swane o dula le nna mo nnang ke kwa mme o wa gana ka mo mama ke kwa o ka re le ya gana mo mogaleng ke a gana ntate moremi ba tla ntshwarela e re a ke botse nnete moredi wa mokgekolowe mokgekolo o be a robala go yena na a robala go nna mama manyana mma gore a ke re o tlile moki batho ba go bolela ba go fa chance re gopela re le wena o ba fe chance
tswela pele Makhelwane. mokgekolo o be a robala go yena furugu ya furugu e seng ya 7 or ya 8 mokgekolo setse a wile before bana ba ya sekolo mokgekolo setse a wile a le ka gae a fihla o tša thapo le lepaka o ya dikgonyeng a boya dikgonyeng o gotša mollo o seneng tee a no gotša mollo just gore o gotšiwa mollo Esther ke ile ka bolela le yena ka mokgekolo ka re Esther mokgekolo ka re fifa le a mo golela ebile go ne le tšhelete ya motlhokomedi mo tšheleteng ya gage ke kgopela gore why morwedi o wa gago o a fiwang tšhelete ye ya motlhokomedi a sa dule le mokgekolo ka mona ka buša gape ka re ke kgopela gore ge le ile se a buša le ile golela mokgekolo mo rekeleng disipa tše pedi nna ka re nna ke ne metsi ke ithaopa gore ke tla mo hlatswetša ke bona mokgekolo a kgamathetše a le ditšhenta tse moremi go bo o ka bona mask o na o tswalela ka ona mask no tla kwa bohloko gore na mokgekolo ga botse o nee bana gore go diregang ka ena mokgekolo o na a tlaisega nna ke ile di-social workeng ka botse di-social worker ka re mokgekolo shukambo o need a help motlogolo a gare ga a tlile ka re sello go kwa go godisitše o go boloditše monna le kono ka baka la gage nko tšee mokgekolo nko tlhokomele mokgekolo ke sa raya modimo ke re nko thuše go tlhokomela mokgekolo a re mmago ke kane ge gore se kerieng ka re sepela go bolela le mogatse ya go tee mokgekolo le motlhokomela ke ge sello a etla a tlo tšea mokgekolo ebile a etla ka lapeng la ka a tlo mpegela gore mmago ke kane le gode ke tšea mokgekolo la ke sepela nae ka re ke a go leboga sello tšatši na o buileng le ena ba tswang di-societeng tša mokgekolo societa mo madubaduba o sa tšea treatment ya ge mo madubaduba ye ebile nna ke tsebileng gore o tšea treatment ge a seno tšea ke motlogolo wa gage ke ka re ke buiša gore ka nako a be a nnotše ba e tšea jang treatment eo gore ba sa etsee a tlo ntaetša ena gore mokgekolo shu mokgekolo ba a hlapile a le gabotse a tsereditše jana ke re a tserele teki ya all star go bontsha gore wa tlhokomelwa mo o tlogile a sene le stanta fela wa apara leoto a sene khiba ya go ya mogolong a rata feke kore diaparo tsage di kgeitse ke ditšhiba e sa bolele nnete ka mmane Maorena ba sa mo tlhokomele Magorena Makhelwane re a leboga ntate kaka kgaitšedi ya ka moragadi tate ke tlo tla ka mo go nna ke bona letsogo Makhelwane mo o bolela ka gore ka lapeng la mokgekolo mo abeng a dula noši dijo gantši e be e sabe tše enough dišipe tša go hlatswa tša go hlapa o ka re ke dilo tše di beng di leka-leka mokgekolo o be a sene dieta o be a tetsepelela ka loto mokgekolo wa modimo le mask wa beng a o apara o be o šiša diaparo tša mokgekolo di be di sa kgahlešitše di le mo mmeleng wa gagwe mmago jwale ka ge e be e le motswadi ya gago a etla a robala go wena o be o re go mo lebelela o be a go kgatlha wena jwale ka mokgekolo o e leng gore o sekono wa kgatlhiša na sa nkgatlhe ne ke kwa bohloko o bana le ditšhila a para ditšhila ga ke re mma o ehlobola re go hlatswetse a sa nyake selo ene mme wa bolela mmo a sa kgatlha ke go bolela nto a sa e tsebeng ke šete ke ile ga sa dula bogadi ba gage ga ke kana ke rekile dizwana ke sa dula ka gae mma ditšere a di pšhatlile ke ya go llela go yena ke mmotsa ke re mma kwatle ke rekile dizwana mma o ditšere o di pšhatlile pelo ya ka e le bohloko mokgekolo lona a sa nyake selo ne ke e kwa bohloko fele pelo ya ka ne e le bohloko right go lokile kgaitšedi ya ka o be o e kwa bohloko ge e le ga jwale gona re ka mo radiong gone jwale o tlo theoša maswafo moya wa gago wa ya fase ka baka la gore mo a re ka lapeng mo o dula go gona o theeleditše ke setšhaba se se ntšhi kudu se e leng gore ba bantšišetše ba commenta ka enga ye o neng le yona mo go wena ke na le something a ke tse gore ke tla re ke potšišo kapa ke eng moroka mokgekolo o paletše bana ba gage ebile bana ba gage le bona ba paletše mokgekolo jwale potšišo ye ke neng le yona kore
ye nka e botsišang ba yaraba e le ba bararo ba tla e baka wa ka yaraba ngolokile kgaitsedi ya ka o bolela gore mmage o be a se mo maemong a mabotse o a dumela mara o a bua o re mokgekolo o be a sa nyake selo go ra gore o be a palela ke mmage yena o e leng gore o kgona ke setlogolo gone jwale then ntho e leng gore setlogolo o wa e dira gore a kgone kokwage ke eng e beng e palela bana ba gage gore ba kgone mokgekolo ba mohlapiše ba mohlatswetse a be gabotse ye e kgonang ke setlogolo ye e paletseng bona e le bana ba mokgekolo le be le palela ke eng ye e kgonang ke monnola mokgekolo la na sa nyake selo Kgaitsedi gana go wa nkwa wa ikwa butšwaka ke re ntwe e paletseng wena go laola mmago o mohlapiše re ya kwa gore o be a gana mara jale ngwana se se go šule kua wa mokgona wa tseba yena gore a mokgone o bereka jwang wa tseba gore yena a mokgone wa tseba gore yena o bereka jwang so wena o be o kgetha gore o kwe ka mokgekolo wa 80 years kapa wa 90 years gore ga a nyake go hlapa ga a nyake go hlatswetswa o no motlogela e le mmago a le ka mokgwa leng ka gona ene le gona ntate ka gapa nakwa a to ba tsamaye ya kwa go moshimane go ngwana sesaka ne senke a hole ka mogomma na senke be motho mogolo ka mogo ene ga ya mogolo na tsama le ngwanyana ka mathomo first bono ka kena na tsama le ena mogolo and then ke ena ka go mnokela mo dilong tša megolo ka re ko wena o tla motlhokomela nna ke nyako batamela mo ditšheleteng tšeo ba tle ba re go sasa nna ke te tshapota ka tšheleta so gone jwale ge o lebelela mokgekolo ka nako a dula a nnoše le ka nako a e tla robala go wena le ge o mo lebelela gone jwale o kgatliša ka nako a beng a dula go wena goba o kgatliša go jwale ga a dula go setlogolo nna sensa ya go ngwana o isa ka senge ke no mmona le ka matlhoka sinsa motse ya selwa senke ke mmona malome ene o ngwana se sa ka ke nkebe ke sa morate mokgekolo gore a tsebe thabana ga bo mosadi ya gage ke ka bakeng laka o mfounetša re mmangwane e tla le mma kwa kgaitsedi aka ke sa go kgopela gape ke re maswafa gago nke a e fase enga e ya gago ka morediong ga re e nyake wa bona enga e ya gago neng le yona ka morediong a re e nyake ka gore mo re le ka go lokiša mathata a e leng gore a paletše lena a kgonne ke setlogolo ke ngwana se se ya lena a le paletše mmago lena o le paletše jale re kgopela gore enga e o neng le yona gone jwale a re ka kgorong ka lapeng la ngwana se se yago a re ka gagago a re ka lapeng la mokgekolo re ka mo rediong re le ka go lokiša mathata a paletšeng lena tate mmago sa le mmonaneng la mafelelo ka matlho a gago ke a tshepa re ngwago kwa bo 4 wa bo 5 o sa mmone ke sa mmone right moga tša malome o ne nengwa ge mekae o sa bone mmatswalago nna ke mmono na ngwago na a tlile molagae ene lebaka la gore se ke ra mmona mošimane o nyetše matebeleng o rile mo rena ga ka letlotla ga ke le tsentšhitše a se gore ena a re nyake ka mapele ge le tsentšhitše ke mang yena sa dire mmere kwa gore tsentšha o nyetše matebeleng jwale nkane a tsentšhitše kokwa ge a se a le tsentša semmušo ile go nna ka mmotšiša kare kuku ge re santše re mmone re tlo bereka jwang ka na re soro tsentšha re moga tša malome ge ke nyala ke dirile dikoloto tše ntši so ke emetše gore ke fetse dikoloto ntane ke tlo lebitše no wa bona mowe nna ompoditše o dia phošo a re gane gore ka sendebele ke molao wa setšo sa bona mara jwale gone jwale ntwe e dirang gore setšo sa mandebele se thibele family ye go tla go bona mokgekolo ka molalapeng lela gore a gore e be e swanetše e bue e thibele mokgekolo go tsena ka molalapeng lela la setlogolo ka baka la gore gone jwale batho ba ba ka se palele ke gore mmago bona a be mo e leng gore bona ba nyaka go mmona family e ne mathata a yona re a dumela mara mokgekolola ke mmago batho ba mo a dulang gona ba swantse ba bele allowed ya gore ba mmona jwale e kwa ge monno a ne foye sa bone mmage ge mokgekolo a ka hlokofalela kua ga setlogolo sa gage le gona ba ka se tsene go diagala eng nna ke ne potšišoše ke a lesola le ba bararo ke ya mathomo ke a lesola lena le ba bagolo le ka se dumele go kwa ka setlogolo se le se ke latla la bona ngwana ka lebaka la gore ke sa tswa go nyala kae ke lena nkebe le registrogolo la re setlogolo o bereka mmereko mo botse o swere mokgekolo ngwanaka wa bona rena bo mmane ya gore sa pallwa wa bona rena bo rangwane re sa pallwa wena o bereka mmereko mo botse bothata ke gore mo lena le ba bagolo le rile bošaedi number 1
mogekolo mama ka se dulele lena ka mokgo le leng ka gona wena ke kwešiša gore ka mokgo o neng enka ka gona go hlakantšha le badimo ka mokgo be ba go swere bo kwata kudu go feta ka mokgo o kwatang ene ke kwešiša gore go sane taba tše ntšhi tše di leng mo go wena di go kwatišitšeng nto mathomo shi lene 4 years pale sa bone mamago lebaka la gore se kwa ya go mmona o thibela ke empa a ka botsa ke motho wa ko ka ebile ke tefelela ke nnose ka mo lapeng la ka ane bele ke tsere decision gore nna ke tla tswela pele ka bophelo ba ka mogo ke phelang tate mogolo ke tsege mmago lena ba jwa ke mang santša mo alafe ntle le lena le bana ba gage ke rena and then ge lena le bana ba gage le ngala mogekolo le ra gore eng tate mogolo re mo kry-a jwang ka mokgwa gore re mmago lena o timetše le emetše gore a robale le tle le riele setlogolo tshele sa gore na bo išitše kae mmago rena ene gone jale mmago lena o dutse le ngwana o e leng gore a tsebe selo ka go fepa motho mogolo o a leka ebile o fetša kgonne ka maatla le bohlale ba batho ba ka ntle lena ba ka gae le gona tate mogolo ge tate goba mama a ka tsogo a hlakane hlogo nka se neelle tate ka ditlogolo ka bana ba ka nna ke le gona lena nto be le santse le direla mathomo ge mogekolo ka nako wa epela dipoleita diria sa mathomo be le santse le ntšhe mogekolo le mo ise bathong go etša ka ge se se a ile a bajwa a ya bathong a go alafiwa bo a thwasa ene tate mogolo go ngala mogekolola le re le lebeletše diphoso tša go la buti a di dirang ke phoso nna mme sa le ramoša dingakeng le thonse laka a o nna ko disee mengwaga ba mmoša ra kuša re o kaone a thoma gape a ka se dula nnoši tate mogolo gone jale ke nyaka go le bojantongwe mama mogala bo le ga ka robala le ka se mmoloke mogekolola a se gona ande lentso la gore mogekolola o ba bua ka kgopolong le santse le tloga mo go lena gobane motho ola ke motho mogolo o go godišaditše mogala bešo le golle o ne monna ka lebaka la mogekolola ka diatla tša gage nto e ba jwišang mogekolola ke stress sa ga ba godiša botate o ka mmutšhore o ba godišitše bangwe ka kry-a ba godišitše boimana nnoši so gone jale ke nakwa gore wena le tate le rwale dieta le ye go tseba mo mmago tate a leng gona nna ke botšišitše tate morena mošimane o tlile ka gaka ka mmotša ka reng ko mpotšeng ge re nyako bona koko re tlo bereka jwang kane wena o lle o santse gore tsentšhe batho a re ke tla le botša mogatša ke na le yena mo moyeng mo nna yeo ka kapa a ke nyake e bolele ke malome a ke dumelelane le yona a wa se yona ke mang o santse a go thibele go bona mmago lena le gona a le nyake go ya go kua lapeng lela le santse le rwale dieta le ye lapeng la ngwana le ye go bona gore mme o kae nke re kwa yena gore o reng wa rra le gona mo mogaleng ragadi mama go santse a tlhapiše ke mang santse a tlhapiše ke ngwana mosadi wa setlogolo o le gona o re a re santse a tlhapiše ke ngwetši ya kore mosadi wa setlogolo lena le gona le ra ragadi le ka palela ke gore lena nakoela le be le gona le rekele mamago o no ya o swaretše mamago dieta o no o swaretše mamago tuku o no o sware ene o ka se kwe ka mmago a gana o hlatswa diaparo a gane ka tšea diapereng tšea tše di leng ka mmankeng o di hlatswe a ra sa ria tšela kua tšea tšeo di hlatswe ragadi o ka se laole ke molwetši le ka sekwe ka molwetši mme ga bajwa re ka sekwe ka molwetši nto ya mathomo e be santse le dire be le santse le tšee mama le mo alafiše ene wa bona nkebe mama le re le mo swarišitše setlogolo ka lebaka la ge o bo o sa tswile ka difata le wena o bajwa o le thwasong mara be ke sa tlo bua ke sole bo mogadibo gore bo mogadibo ba dumela jwang gobane mogekolo ke o ne bana bana ba gage ba ne metsi ene re ka sie ka gore ba re mogekolo wa gana no mogekolo ke molwetši re ka se nyake ka molapeng la rena bile nna le wa re nyako le gore bona a nyake le gore wa re tšhaba re bone ko kgole gore ke tlo ke tlhakane ene nna nka se re anthate ke re wa bajo ke a tšo mo tsedeng so mama nako sebe wa bala ga go fihla bogadi o bo o dula kae ke dula le mogekolo ka tsona dikgaditše and then just got closest one le wena o rakile ke dikgadi ka mogadi di anraka nna ke agile ka gaka so gore nna go ile go ba tlhakatlhakana ke rela ke kwa lentso la gore tlhakatlhakano e tlile ka dikgadi tše a ba gore mogekolo o thoma go ntšhaba dikgadi di a re sa dula a ke tsebe le ragadi le dirileng
nna ntate morebe be ke dula le tataka ko mmakometsane be ke dula le papa ka nna ke godisitse ke papa ka ebile ke ompoloditše le monna a etla komeng a tlo mpona e le monna mme wa ka senkatla ebile ka be ka boa komeng ya ke na le warra mo warra le gona warra ka molapeng la gago bo malomago le bo mmaneago ba e leng gore go nwa le o dula le mmago bona o ba hlokometse ga botse re ya kwa ebile re a leboga e sale ba etla go mmona neng itse ka re nna ke ile ka ba fa polelo ya gore ke kgopela gore ge ba monyaka ke motliše go bona ke avoida taba ya dintwa le mašata le maroga a bona because mogekolo ge ke molata high blood ya gage e be e le redimo warra ba ile bampo nthaetse ka go fetola ke mara warra no a ba ke go nna go tlo mmona ka lebaka la gore ke ile ka re mašata a bona dintwa tša bona le maroga a bona ke ba thibetse gore ba seke batla mo nna ke leng le mogekolo ke fetola se mphetso o mpitšhang sone wa tseba warra re kgopela re nke lefokotšeng enga lefokotšeng le tše maswafa lena le ya beng fase emapela ntate ke nagana nke le mpotse mmo ke kwele le re le a bereka ebile ke kwele le re le mogekolo wa lena o a bereka ge le ile mešomo mogekolo o šala tlhokometse ke mang mogekolo ga tšhibe a fihle stageng sa gore a kgone go swara lebekere a kgone go di direla metse o a kgona go di direla mogekolo ke nna ke ya mmerekong ka nako tše dingwe o ba le motlhokomedi o ke mo kgopelang gore a no ba mo gaufi le yena ka nako tše dingwe ka re ke berekela mo gae ge ke tšhaiša ke mo kry-a ka mo gae dilo dintse di fela gabotse mosadi a gešo le yena o dira gampaba o ya o a bo o tlo mo kry-a ka mo gae a gona bothata felo ka mogekolo problem e leng bona ke high blood ya mogekolo lebaka la gore ke ba thibele gore ba seke batla mo mogekolo a leng bona ke lešata la bona dintwa tša bona maroko a bona mogekolo o robegile diatla la molana le bona and more especially malome a leng gona ka moo le mosadi wa gage ge a elwa le yena le ba include mogekolo a tsene mo dintweng tša bona and mogekolo a lamolane le tsona a ketima le ditsela tse yena malome a leng ka mabitsa mmage moloi ke ntho e tshwarakanang le yona eno nna ke ile ka ba amoetsa ka ba beela ko kgole mara bampitse ba re mogekolo wa tlhaka go ya nka ka kwa ke ya ko tsa mogekolo ke mošeišitse ke lebaka la go se motshware ka botse tšeo re di kwele warra go ntwa le re nyaka solution ya gore ke re nna le gona jale ke sa bušeleng ke re ke jala ka goa sefole ge eseletša masikena le ona mogekolo mo ke dulang a ke banyake lebaka la ka ke gore dintwa tša bona le maroga a bona ke inafoka tsona a ba nyaka mma bona a ba mpotse ke mo tšee ke mo ise go bona a ba pheteletse ba dinyakang a ke gane ka ena ke ka motseng waka ke seng ka motseng waka go ne le mo le ileng la botša monna wo gore le kgopela mogekolo a leganetša ka ena eo ge wa tswa a ile o thwasa ge o mofe o rakgadi a ile o thwasa warra ba re polelo godimo ga polelo ya gago ya gore o ba kgopetse gore ge ba monyaka o tla motliša ba re o ganne ka yena ge mmaneago a ya thwasong gore a ye go mo phethela ke re nna ge mosadi o a leng ka mo e leng mangwana ka ya go ja twaso a seke ka siwa pego o ja ntwaso ke re nna o founne fela ka sepela ya pasong ge ba re batho ba ile ba mpotsa ke ile ka ba ganetša ka le lefeng ka gekolo ne le go utlwala shuke tlhatse yaka ge ba monyaka menyenyeng ke a mo tšea ke a mo iša lebaka la gore ke mo ganetse gore a tle go bona ke le lefeng ka re le gona jale ke ba boditse ka re ge le kgoro le kwane le lokišitše taba tša lena nka mo tšea mogekolo ka mmuša go lena la dula le yena la motlhokomela selo sa ka se segolo sa gore ke tšea mogekolo ke tla ke dula le yena ke lebaka la go mo tlaiša ga lena mogekolo a setima le ditsela galla a tlaiša ke lena le bana ba gage ke selo se segolo se ke nang le sona ka bona ka lebaka la gore le gona jale ntlheba ke teng ka mo ke le hupa le mona wa go nagana gore nna ke ja tšhelete mogekolo mona ke ja tšhelete mogekolo ke motlhokomela ka yona dilo tse tse bona kgale di bapalela gore ba di direge di mogagane alright e sware o re yang koko o re wa ija tšhelete wa ija mara ke re o ija ka lebaka o swanetse a ije ka gore tšhelete santse a ije ka gore o dula le mogekolo tšhelete ebile ntate moremi a se problem and rena ga botsebotse nto re itletse mo e re tlogang re nyaka fela re nyaka le boledišana le ngwano maswafa gage ka mokgwa ileng a rogana le mmanage a boele fase ge a mo kgopela fela gore
ka tšatši le lesogo baso ka tšatši le lesogo baso ka re ga e le ditaba tša ka lapeng nne la tšona monno la gagane monno ga agane ge e ka ba re mokwa ga botse ka tsebete monno ga agane ya ene mantswa mabotse ge le ya kua ene le tsotiša mokgekolong batho ko ba mo godišitše ba elwa kwa gore o reng o re wena le tate le loile la roba mokgekolo letsogo ke maaka tšeo nna re elwa ka lapeng wa e lenanele gore le swarane ka matsogo gore koko a palele ke go tla ka lapeng naga ke dintwa tša rena ke mosole ebile le ga ba ya kwa ke ka nna ka lapeng naka le ga ana jwale a gona a o sole mokgekolo mmatswala ga go a palela ko go tla ka gare ga lapa la ngwana ke bana ba gage ba ba dirang ka mokgwa ga gone ntho nka e dirang ga gone ntho nka e dirang nnete le morobile letsogo yeo a se nnete ke maaka ke bona o ka re malome o emiša letsogo desene e ke tlongwe tša gone jwale gore e bokgatse diaka a nyaka bankeree ka tsekole ke tlemo ke tlise ke taba gore o nyaka mme gore a mo phetela dilo tša gage ka ko mo a tswang go thaswa a o lokisa dilo tša gage tša go tlogoroga ka mokgwa go nyakegang tsentse tse ke ditletse mmo nna ke tswele mo go tsona ebile a ke mo go bona ebile a ke dire mara potsišo ke gore kgaitsedi yaka a ke re mathata a ke a gago a sedimo mo e leng gore mmago swantse a go phethela a ke re o šomiša mokgwa wa mohuta mang go bolela le ngwana se sea go kgopela mmago o šomiša mokgwa wa mohuta mang o bolela le ngwana se sea ka ke founne ka mo founele a swara founu a re helo ka re sello ke kgopela o fe mma founu ke nyako bolela le yena o raeta mo fa founu ka re mma o etabela ka badimo e thomile ya ntshwenye nna ke bona re bokaone ke no tsamaya ke go thaswa o ile ga mphetola a re lo tša gore wena o thaswa ga ke di tsene o tsamaya o botša bageno ba ga thobejane alright ga ke fetša o sello ke motheleditše o re ya mmammoje o tsebang sello wa tseba tabe a e bolelang a e bile le ka mokgweleng ka gona ne ke re nna motho ge a go founela o thoma pele ka madume nne o thoma re galo o re thobela le kae a go fa sello sa gage a dira ka mokgolo ke re ka re ke re hello a re tša founu o ifemma ka re batho ba modimo ga o tamiše keng a re ke re famma founu ka founu ka e famma ga ne mme wa le ka bathroom a hlapa ka nako e nka no dia jalo ga itsedi ya bona ka bantsi ba bolela thobela ke a bolela le sankwa awa e be re inyaka le e fetotše nka no dia jalo ga itsedi ka o sa dumediše ngwana se sea go pele go nyaka go bolela le mmago ke dirile phoso gona mo go se mo dumediše pele ka no founa ka re tša founu e fem and then o ile ge a go sola wa kgona go bona phoso tša gago wa mo kgopela tshwarelo nka no sa dia jalo kgaitsedi a zanga ka mo kgopela tshwarelo nka no sa mo kgopela tshwarelo mara o bone gore o mo fošeditše ke kgopela tshwarelo e le gore ke mo fošeditše ke kgopela tshwarelo gape motho a bolela mo ke ngwana se seago and then mmago o ka lapeng la gage and then as long as le sa hlomphe monno a go ne ka mokgo a ka le pleasang ka gona ka mokgekolo ntše le mmago le ena a ke re mmago le na o le paletše magagešo go mo hlokomela ka fase ga mabaka a rileng o le paletše and then sello a motšea e le kokwage jwale lena ge le ya kua ga sello le sa e ka hlompho le nagana gore sello o swanetše a le theeletšeng jwang tabeng ya go lokiša dilo tša lena le mokgekolo ka gore o ka se mphoune le mo founung ya ka wa se ntumediše a go kgonagale ngwanešo semomo ke mang semomo ke ngwana se sea ka o robetše ke yena ba dula le mokgekolo o robetše semomo go robetše mmage semomo founu tša gage di kae founu tša gage a ke re semomo ke yena ba dula le mokgekolo ke a di tseba ka tlhoko di sheka kwa se ka di bitša mo moyeng malome taba gore mokgekolo a ye go phethela taba ya mama fela a fetše and then ga a fetša go fetša lena le feditše le tswile go yona e na le bošaedi malome motho ola ke mmago lena re ka se mo neelele ka setlogolo a re lokišeng ditaba mo e leng gore go fihla nako ya gore mokgekolo a tsene malapa lena ka moka a be a tsene le lapa la gage re tlogela dilo tšela tša kua morago gobane tša morago di diragetše ntate moreme ke kgopela go bolela so nna mme waka o rutse ga gage gona jola ke le so tata ke o le go robala boragadi aka ba botse ba re ke motlong go šala a lebeletše ka mo motseng wa tate ba le gona ka moka mme a re ena o boelamo
ka re nna ke tla lebelela motse wa tate because ke tseba gore after mengwaga e le 20 a re nyaka go tšhela snefi ro tšhela mo kae ena mošimano a bolelang ka nnamo ke mo tšheletse snefi kua a dira jwala a tlonyela mosadi ga nkabe ke tswalele motsola ke go gane a bo go tšhela snefi ga manko kae motse wa tata go ntjwe le go dula wena ke nna ko tlhokomelang le motse waka le gone jwale so o ne motse wa gago ebile o tlhokometse gale ke dira 24 years 25 years ke ntse ke a meberekong yaka ke tlhokometse gaka le motse wa tate one man mama go le papa go be ba nyalane semoso ba kgaogane ke sa le ngwana and then alright o la ya kwa o la a ke go leboge go hlokomela motse wa geno le gona jwale so o rianto botse ke di jwale ba banya tšamba ntho le go ba tla gona ba kra ke le gona re kgopela go tlotšhela snake re tlo kgopela go dira jwala ke re go lo ke re ka mehlaba jaratashi go skono ke tlhokometse dirang ena a tlo nyala ke nna le mosadi re leboga ebile le berekile mmereko mo botsiwa le ka a ba tlo nyatša so ke a designa ke tswa mo bona nna mme a tlhokofetse o tlo tla ga thobejane re tla bona gore ba thobejane re tla bereka jwang kae re na le semomo mo le kae thobela le na le rena mo a e bulele founu ya gago the red reverend e lokiša mo hello Alfred hello ba gešo taba ya mokgekolo mama go ntse le o nyaka mokgekolo a tla phase tše gore o tswa go thwasa o buile and then a fetša boele morago ke buile ntate moreme a ka goroga ke jele dinyoko mo go fetileng ka botou ka re go fetša go ja dinyoko ko bela ka ke ge ntokolola re ke gae ko lokiša ke kgone go roga alright thobela le kae thobela le kae pa re gona le bolela le ntate moremi mo re mo radio motse mo re na le ba leloko la ka gae mo re na le ke mama ka mangwana ke mmangwane ke mang mmangwane Esther le mmamalome ke mang Mapule le Jacob M Thobejane taba golo mo ke taba ya mokgekolo mo and then o ka re bana le bothata ba gore ba palla go bonana le mokgekolo ba re ne putsišwenyane tate mogolo ya gore lena go ya ka lena ka tsebo ya ka mogweleng gore mokgekolo o a ba sa dula ka kua ba phela ka gona le be le bona phela ga botse go ba o ba sa phele ga botse ena hala sa phela ga botse khoso bona go malome be ba motsweng le ntwa ba lo lena thumashi even nena me o le bolelang ka ena galana le go fapana le ena mokgolo kre ba no lwa ba o manyana o no kwa o mma malome o mama lo me bin le bona go malome baba lo oro wa bona ena mma bona so mogekolo ga botse go ya le ka mogo go bolelwang kua ga botisello o dutse ga botse too much alright kore kua o dutse ga botse a go ne nto e motshwenyang wa too much tata no just bona a ke izuru ba kang gore ba monyake mogaufi ko so pa fitla go pele bona ba wa balo bona bo malome ba wa nanya ke na re monyake a le monyake o nyaka mapele mogadi wa le nyake mogekolo monyake gore ba rena re nyaka monyaka fela gore mogadi bo a le nyake mogekolo mmatswala gago ka gagang a se gore a ke morate ke a morata mogekolo ke ka ena ka motseng wa ka le motsaka o forometse ke ena ditlile masusušane ya ka bogadi wa etse nna re dutse ka gare e hlaloša eno ba go tepetha ka nako rena nomo lelela gore ge ngwane re felegeditšeo a ke re tšhaba sedimo no re tšhaba sedimo ke dumelelana le lena mara ye le tlo e nyaka mo keng rena re tlo mo kgopelela gore o a mo swarele nnete gore a ba boledišana ba kwana ke rela gona gore a ke re mo letletse go nyaka mogekolo
bana beso nke moroka a re ba o nyaka ke a re ba thuse moroka a re ba thuse nyaka ke na sere moroka o re gopetse gore moroka a re ba thuse for us go re mfelegetseng re gopela go le thuša bana beso Tjhabe. re gopela go le thuša a ke re lena ka ga bolena lene mathata a mantšhi kudu a e leng gore le hloka thušo godimo ga ona tobe and then le hlokang thušo godimo ga ona taba e tliša ke ye nngwe ke nyaka le kwišišeng gona mowe taba e tliša ke ye nngwe and that is why le gong jwale le tlile ka taba gore e tee fela ya gore le kgopela gore ge le ne le mathata le hloka mokgekolo sello a le adime mokgekolo a ke re le rialo jwale lena polelo ya gore gape go nwe le re nyaka go lokiša taba ya mokgekolo gore mokgekolo le ka malapeng a lena a kgoneng go tsena mohlomong a no hlwa letšatši le letee a boele morago so moroka o makatša ke ge le re a re monyake a re kušena ga le monyake gore a tle ka malapeng a lena goba ga le monyake go mmona goba ga le monyake gore go diege ga le monyake go nna ka ibia ga botsa a re mma gore a re mmake re nyaka fela gore re ne le kgopelo a kgone go yaraba a ke re a tseba sedimo le nna ke tsothwasa a kgone go yaraba ke re ngwana o phatlhela ke mmagage mara gore go sello mo tsere le nna ke ile ka amogela ka re na a tsoga fru a etla ka mogagage ntši bana a boela ka ga moroi segora rona ra loka go mmere le gona a kwešiše bana beso le ra re mosadi a sello sa ntše a hlatswetse koko mmatswala gago lena le le gona a se rena a nyaka o lwa le rena a nyake a nyake nke re kwe ka mola ba a seng ka nyaka and then ye ke nyakang go e bolela ke ena ya ena ngwane wa sesea ka gong jwale a lefreta a bolela mo ngwane gone jwale ka se sebaka ke bolela a tswele ka motseng wa ka ile mmerekong a ba a dula le nna e le gore ba a dula le ena sello mo se a buswa mo ngwane go diregile gore mphakatho wa mo sa buswa o nyake go mmolaya mara sello a le gona le mma ba le gona ba le mola sa buswa ke tlogile thasong ko disinko beng ke thaso a gona ka namela ka tšhaletaka go tla mo motsia go tolata ngwane wa sesea ka gore a sa bolaya ke batho mara bona ba le gona sello a le gona motsia le mma le gona jwale go ntšwele gore o bolele ye ya gore ngwaneno o o nyakile go bolaya ke batho re fitlhile jwa mmowe ke bolediša ke ge e le gore o šetse le mo kry-ile moradiong mo a tsene le bolela le ena mo kore ke taba tše ntšhi tate ka kapa tše e leng gore nna dinkoša bohloko ka motswadi wa ka wa mpelegeng ke taba tše ntšhi tše e leng gore dinkoša bohloko thata-thata tše e leng gore tše ntšhi ke diphethile ke na ke nnoši gone jale ntho mathomo mogala ba ka o ntšheditše magadi o ile ga ntšhetša magadi ke ga nna ke gola ba ntiretse mogolo wa bolwetse ke itlheketse pudi ya bakgonyana ka tšhaletaka mme a le gona le bokgaetsedi ba le gona ba etatola ba re bona a ba le tšhelete ka re ge ke etswa ke sepela le mogala ba ka le papa emanyana ntse ke sepela le mogala ba ka ntsamaiša re ya ka ntle ba re tata go lena wa lla o rane tlhoboša a tlhobošiwa be ke tsena setlamo le basadi ke godišana tšhelete basadi ba tlile ba mphile tšhelete ntate moreng mogatša ka rawa ka re šifa basadi ba go godišitše tata go ya kwa le kwa ba go botša ba rane kgoma tlhoboša a re tše tšhelete re o reka kgomo re nametse le mogala ba ka ra ka senotlelo ra o reka kgomo ya go tlhoboša tataka ke nnoši mma a rane tšhelete ne metlhaba ke e rekile ke na ke nnoši a rane tšhelete ane selo le bona ba ra bona nna kgaetse dire ka se go thuše ka selo ka ra re bereke re tlaetšaka re sa ke nnete ke dirile jwale wena ngakampotse mo mphakathi o le o mo ka wena o kgonne buang o ne o nnoši go namolela o bona molela o ngwana seseaka wena o kgonne nna ke ile ge ke fitlha mo motsia mo ngwana seseaka ka ya ka mo motsong o beng a dula gona ka mo a re diphi ya bannyana ba banga a dula ka mo ba mothupile ngwenyane wa ka mo a mothupile a tšere wo ngwana seseaka ka re ge ke fitlha ka mo a usola a bola le nna ga botse a re mma ngwana semomo ke a leboga go o tlile e kgone re go tseba ka re nna ngwano ke no mo amogela ke mmona sepela mo strateng a re ena o nyakana le mmereko wa sokola ka motšha ka re semomo batho ba geno ba kae a ra wa batho ba gešo ba gona mme o gona mo le sello gona mo mara mmangwana ka o gona madubadua so o ile ga mfounele ena a lefreta mpotsa re mmangwane ke nyakile o bola ke batho ba re nna ke utswitše o rate ke go nameleng ga ka ke tloga disinki ya gona motsia ebile ke fitlha ka mo ebeng a dula ka gona ka mo ga bongwennyanoo ngwennyanoo ke ile ke fitlha ke ena go ntlhalosetša ditaba ga botsa re ngwano ke moswere ka tlatša ka tepedi ka mo amogela o ka re ke ngwanaka ke sa mo tsebe mare fela ka motšha ka re thobejane batho ba geno ba kae a re mme gona mo le sello gona mo
o ko nompotsa mo ga botse diphoso tša sello ke eng phoso ya sello a mathomo gore a ba šireletša ngwane gore o ganne go ba šireletša ngwane o mphakathing ya bobedi ke eng ao ya bobedi yona nna sello a ke na molato le ene sello ke a mo rata ke ngwana sesiaka le ene o ria dilo tše di botse sello o dira dilo tše botse ke ngwana sesiaka le mokgekolo e ba tšhaba bošego pe ke mo founela sello a le gona mosabuswa ke re sello gape ke founela maphodisa fa le banka ke a bitša maphodisa fa le banka ate Jwale mama- sello a re mo go nna re mmangwane o se ka tshwenyega ke founela maphodisa sa buswa a ba founele ke tsogega ka bošego sello a founetse maphodisa sa buswa ko gotlhana le bona ko tseleng jwale marangaka ge sello a kgona go bereka mmereko mo botsiso ke eng e palelang ko gore ngaka o e thwale o e ga sello o dula fase le sello bua le ka ngwana wa ka gae o maratang o bolele le yena ga botse gon jwale ngaka bona o ngakane ke ne motho wa go ba bua tlhaloganyo kua gae ge nka motiša ga gago tlo moraka moga tša malome o re o ngaka ge ke ne motho wa go ba bua tlhaloganyo kua gae ge nka motiša ga gago tlo moraka ye so le tlo kgona go amogela batho ba go ba bua ba ka ntle le palela kwa ka gae ba le ba ga borena leo ba kgona bua nna koko go ratso ka atleng jaaka ke dikgaditše mara gore ba boletseng ba rileng dikgadi le rileng gore ga ntšhaba ka nnete šo monna ke tlhatse a tsene ka motseng waka Rakgadi, nkono te karabela. nnanga ke tsebe ntate moremi nna ke nyako bolela nnete Yeah. jale mo ke tlo bolela ba le re nnete. nyaka eo ke tlo bolela nnete Yeah. wa bona mme o moga tša butaka o ba sa morate a re jakob o tso re go golela maswefa Yeah. o tso re go golela magou Yeah. mara e fela nna re sene tsaba ka re bana Yeah. o ba sa monyake O ke bolela bolela nnete o ba sa le gone monyake jalo o ba sa monyake mara mogatša malome o tlhalositše gore koko ke yena a mo latileng mo a beng a dula a mo tliša ka gae mogatša malome a boa o re koko ka lapeng la ka tše dingwe tša ditena ke yena a di foromilego jale koko ga a nyake mogatša malome jwang e le yena a tswang go molata ebile a beng a mo foromela ditena ka lapeng la that's why gage ke gorela ke re bana ba balle go bua go dula le mokgekolo ka mogae ya ba gore nna ke ya kato gabotse ela ke tsebe gore wa ileng a re mma motho la se wa bona mokgekolo gore ke eng a ke wa bona mokgekolo o be a kwana ga botse le ngwetši ya gage kore ke nyaka go e bolela straight mokgekolo ge nke be e le gore a kere mogatša malome a ba le albino ge a fitlha ka mokgorong ya ga thobejane Yes. o mo latile kua ntše a bona gore ngwanola ke le albino a mo tšea a tla le yena ga a fetša a tšwela pele ka lapeng la le albino a mo thuša go foroma ditena gore a kgone go ba le motse a dule le ke bona morwago mengwaga e mentši Gore e ja Jwale, sekolo se se seng. le seatla ka kua, jwale head office. jwale go senyegile ge go e tla kae gore mokgekolo e be gona a thoma go bona ka moraga gore o latile mogatša malome le ka moraga gore a mo foromele ditena gore mogatša malome ke le albino ragadi ntate ke gapa ke kgopela gore yena alfred ngwana sesiaka le mmotsišeng ka mmapule gore mma o ba morata gore a sa moratena le ena selo le mmotsišeng gore mmapule o ba morata o ba sa morate na Wa mo- yona thuye a rekwa Wa mmona- awa nke ke botšena o wena rakgadi taba ya gore mmago o tswa go tšea ngwane wa modimo a tituletse mo a tituletšeng a mo goroša ka gae a be a mo foromela ditena e be e go botša eng magareng ga mogadibo le mokgekolo mmago ntate ka kapa nna ke ntho e ke le botsang ke re nna be ke dula le papa ka mmakometsane mo ga magata mo ke notla gabotse wena gabotse taba tše dintšhi o di tlhaloseditšwe ga o di tsebe tawa Sure. mara jwale nkane malome alfred nke o ko ba re ya mathomo ke botšiše gore na koko ba rata mogadibo na yena ga la sa morate ke dutse le yena magogo ga la sa morate ke nna ke itse gore bothata wa bona ke eng mara lo sena peace le yena kore a ke re koko ga la ntlhalosetse a mpotse gore batho ba ke ba nyake ngwana mme wa ka ka mogae ka mo a nyakang ka mo batho ba ke ba nyarate ka mo eng go se like ga la sa ba rate magogo ba sa ba rate Wa bona- ya a nlela nna ke re ga Wa ke bula le mmona yena mošimane wa kereng koko ke tsene ka lapeng le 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 moka a sa tsene le sekolo a kere mokgekolo
a ntšha batho ba ga gešo ba ntšha magadi ka bua ka dune ke bile gausaka mokgekolo ba tloga ga gage a tlo re bala gaka le moshimanyana tšatši le leng ka ba ka mokgošediša ka re koko kgale ngwane wa ya se sekolong a re mmage sala motšhabela kgale yola ke tsebe gore ke direng ngwanaka nna gore a nrate yona ke tsebe ke thoma ka tsebe mara diketso tsona o nkatogile ka mokgwa re tlhakaneng then nako le foroma ditena tša go ya ga gago koko be go ne ntwa le gona moo ka botse koko wena o ne taba o re taba ya gore mokgekolo wena le yena lelo o re ke dikgadi dikgadi tse di se gona nako le kwana le mokgekolo mokgekolo a dula sello se le monyana so monno a kry-a ditšhelete tša ka tša di-blue card a tša mmangwanage le tate nna ke tlhagontšhetša ke tatage straight ke magadi le abutage ke letwins bolelela mmo le letwins ba ntšhetša magadi ba ntšhetša magadi kua le go ne le ausaka o mongwe mogolo na sene bana so abutaka o mogolo le ena nana le bothata ba gore a nyake monno so go tlile mokgekolo mongwe ke re robetse monna a re monno kwa gago tswa le ena kamo o sepele le ena o ye ga usa gago ka tsamaya ka o dula ga usaka ge ke dutse ga usaka mokgekolo mmatswalaka a re o ka se dule ka gare ga motse wa usa gago le monna nna ke kgopela gore o nyake stene and then o seno nyaka stene nna ke tlo kgone go tswa ka moo a ke re wampona ke na ke nnoši ngwana a phiri ke tlo kgone go robala le wena ka moo ka moswane ke tsoga ke sepela aowa entše ke phopholetša ka ga gešo ka go ra mma ka re mma koko re ke nyake stene mma ka o ganne a re wa yo nyaka stene e se ba go hlabiša ka re koko re yena kua gae wa boifa so ke nyake stene gona mokgausi le bona molendana ke kgone go mohlokomela koko wa tsa ke nyaka ye ya gore wena o re bothata ke dikgadi di a ke tsebe na se ke lole tsona a ke re mare wa ikotaba ya tswelela ragadi gone nako ye le ile lela fetša le elwa le mogadibo ka mantšu goba ka se sengwe mara lentšu la gore dilo di sentše ke dikgadi yena le koko be ba kwana le ka setšo fela gore go gore a e bolele morokane o e bolediša kore wa bona ge nna le wena moroka ge re ka re kwana kudu re ntšhana sainong go a fitlha malefo ge go fetša go fitlha malefo go kwana ga ka le wena go a kgaoga wa ntšhentšhetša goba nna ka tšhentšhetša wena e molaleng gore o tlo o nagana gore malefo o ne seabe go nkgaogantšheng kapa go ripeng phedišano ya ka le kakapa ka baka la gore nna le wena be re kwana mara go sentse ka go fitlha malefo so ke nto e makatša moga tša malome gore nna le mokgekolo be re kwana mara go kwana ga rena go a senya ke ge ba fetša go fitlha ke nto a dipotšišang a reng ga ke tsebe gore ba ka be ba boditše eng mokgekolola ye e leng gore e dirile gore a tšhentšhe mogopolo wa gage ka nna head office ntate moremi nna mokgekolo ola go ne selo se re moditšeng sona yena ke yena beng a bolela ka moloma ga gare ngwana a phira ke monyake jakopo tso re go golela makgowa ke botlhola ba mohuta mang mara lela after ntšhitše magadi le nna ke a tlabe gona ye makatša after ne ke ja le yena ka sekotlong se mma gore na le seke la kokota tafole le a ntshenyetša moo mo sebakeng se ke leng mo go sona ke le thobejane nna from mo ke tswane mosadi le mo ke yang ke kgaosi so tše ba di bolelang ba tla no tswela pele ka tsona nna ke tswela pele ka bophelo baka le mosadi aka le go hlokomela motse wa tate a batlile ke motseng wa tate ba lla ke tsone ba thusa gore bono ke ra nna ke leng konoko ande nka se gane selo ande tša bona a ke sa di nyaka mo phelong baka gore mang o reng o dira head officing ke o re botse mo wena o goletše ga bopapago emapele le ya kwana le monna ga go mare le ka gae le bolela go ba o kwa ka wena a kwe ka wena tsweleng kane o nyaka rena re kwe ka wena aowa mane o sekwa dia jalo bona o goletše ga thobejane I mean o goletše ga bopapago and then o goletše ga papaka o goletše ga papago and then o goletšeng ga papago go fitlheng ga gago ka mo lapeng la mmago kapa ka familing ya geno o fitlhe o ne le mengwe ge mekae
ka re ne ke na le boma 14 years and then from 14 years until gone jwale ke ditiro tša mohuta mang tše e leng gore di diregile ga wa di rata kapa ga o di rate tše e leng gore di go dirile motho o leng yena lekgono gape wena kgaetšedi ka o hloka thušo ye o e hlokang ke tšea badimo ke ba beela thoko o hloka counseling kgaetšedi ka o na le enga ye nngwe ntši ya go tsoša enga ya gago e hlotše ke eng ka mo familing ya mmago ge o šetse o tswile kua ga papa go utlile ka mo ke ditiro mantše di diregileng tše e leng gore di go beile mo engeng ye o leng mo go yone dilo tše di diregileng ke dilo tše ntšhi ntate kakapa number 1 ke dutse le papaka ke tswa komeng papaka ke ena nkereng a nkiša komeng ka letsogo la gage ga tlhana mpatlelela a nthekela dikobo dilo tše ka moka tše a ba nka loša mogala ba modimo mme wa ka senka etla ka komeng ebile ke buile ke ile ge ke boa komeng ke kry-ile tate a bofile kgogo ka morago ga lebati a rekile maena e sa mannyana a makakanyana a rekile reise e kakanyana a re ngwana ka te kapeele ke apeile ka letsoko ke tswa komeng ke te kapeela reise le nama kgogo gore ke kgone go ja ga ke fetse o ja tataka a re ile a pasekela ka mošala ka morago a ntse a ntliša go mme ka mo ga makgata so ke tabe e leng kore pelo kore ke no tlalelana kore o bona o ka re mmago o go feitše mo bophelong ke gore ke ka mokgwa ke bonang ka gone lebaka la gore o gole le ga papago ke eng papago a sa nyala mmago papa ka sa nyala mmago ke nyaka go ekwa gabotse o monyetše o re o goletse ga papago a kry and then mmago ba le kae batho ba mtate ka kapa mme le tate ba kgaogana ba re ga ba kgaogana ka re nna ke tšhela le tate yena ke ga sepela tloa ka moga magata nna ka te tšhelela le tate ke le gona ka mokgodi le ba babedi pele gaetšedi go ne ga geno go ne ga papago ke ga papaka ko ga gešo a ke re malome gore go ne ga bolena ke motse wa ke mmakometsagona moo and then ke gona ga papago ke gona ga papaka mo wena o goletse mo ke goletseng gona and then go ne ga mmago mo ga magata se ke sa se nyakileng go ba tlhalana le ena ko a tla ga mo ga magata ba kgaogana kgale and then dira sister ja re no re ne metse mebedi and then wena o nyaletswe kae a wena ke nyaletšo wena o nyaletše ga mokgekolo kapa ga tate ga mogalabe mara ga mokgobe go le ka gona batho ba tlhogane kgale mokgekolo a ya ga gabo ba golela ko ga gabo a bua gape ba re ba kgopela koko ke nyako tseba mo wena o nyaletše staneng se mokgekolo a tenyaketšeng goba o nyaletše staneng se mogalabe a tenyaketšeng sona o nyaletšwe ka mo seneng sa mme sa mokgekolo sa mo ga magata gabotse mokgekolo le mokgalabe ba ile go tswa ba ile go lwa ba fapanela tša bona mokgekolo a tswa ka lapeng a tlogela mogalabe a tlogela mogalabe le nna ka re ke a šala ka ga e be ke tsena sekolo ka šala le ena sorry gabotse tabe eše tate mo agile ngwana jwale a ba le one re ne la gae mola mmakomesane o ile go gagona le mme ka mo motseng wa mme le tate mogolo a fa ragadi a o nyaka poleka gage a o nna nnoši papa go beele mošimane a nnoši awa ba kaka wa mafelelo mo bašimanyaneng o gona gona ba gagešo ke le kwele nako ya tsamaya le hloka thušo ya eng nna ke hloke thušo wa e hlokantšho wena ka mokgwatleleng emampele wa tseba prof tate a se ka ra a hloke thušo tate o hloka thušo ka baka la gore o ne foye se a sa bone mmage a e normale ntho ewe and then tate ka lapeng la gage go ne le dintwa tše ntšhi le mosadi ya gage tše e leng gore yena mohlomongwe di amogetše gore ka lapeng la ka ke ka lapeng la rustling go a lwewa mara mmamo o mokolore o ileng ge re thoma a re boleleng tše and then le nna ke tletle ke le botša gore mathata a ka ke eng gape mathata a mmeo ke a ka lapeng la ntateo jale ge a re anya ke thušo mola mokgekolo ga ga re o ne mathata o ra jwang nna ka moga ka ne problem mosadi ya gago o nayo alright a ke tsore kjang alright nkoko se yona mmae ke kwele re le wena o tlo tlapitšentše yela re ya go iruma yela ke nnyane yela e tlhoka fela go rumiwa fela and then re tšwe mo go yone nna jwale problem a ka e kileng ka yona ga botsebotse nentse ke tlhaka ka difounu ka bokgekolobo ke palela ko go le founeng ke a ba jwetso ke na le morwa wa bajwa ke feditše ngwa go fetileng a tsamaya sepetlele
le ngwago o sa tsamaya sepetlele bjale ke ga ke ile ditšhelete tše jaaka di a šota ga ke re ke tsena ka mo ke adima ka lapeng go ne bophelo koko gara ga gago le tate go ne bophelo ba go tswa patletša tate o dula noši o dula ka tatage tate ofe eno ga nke re wa moka re ke dula ka tatage emampeng ka tate o dula le wena mapele o dula le ka tate wena o dula kae ko gore go so ba re mokgala bolle a robala a re ba fela motsola so ka ga gage o tswile wa eta o tswile ka lapeng la lena ee o dula ga gabo ka mo wa eta ka mo go wena wa eta ee ne mara jwale tate o tlhoka thuso batho ba modimo kore la tseba nnete eno o nyakega unless e le gore tate and then lena mma go rena ka bophelo ba monna lena wo a lenyetseng a tlang ka go lena ka go leetela e ya le thabisha taba eo a enthabisi mmotse tlogile le ena mmotse go tsheditse mmotse maikutlo a pele ko gago go botse ke tlogile le ena ra ga gabo ra o dula ga gabo ge re dutse ga gabo a ke tso re ba tse o swara ka meeting a ke re wa ko ba ra kenya ke gena be ke sa tsebe ena a tlampotsa re ba gešo ba ra ba go nyake ka mo mare le la gore a ba nyake because letlalo a mpotsa re ba ra ba go nyake ka mo ke be ke le motho e leng gore ke o dula kua a se ke goroge le nna ke santse re dule re tlhakantšhe dilo tša badimo ke be ke yage ntlo ya ditlhare a re ba gabo ba ra ba nyake a ba a thoma ke motho a maroga a thomo go nthoga nna furugo ke ile go magišana gae ka motsa ka rena ke a tsamaya ka gore mokgala bo na a rata gore ke mo apeele dipisa ka rena ke a tsamaya ke o dula gaka ka gore mo re dutse ka goloma ande lentšhule le golo ba ra ke nyakege ande go tla ga ka mo be ke tetse ruru because ke lokiše ntlo ya ditlhare so ba ra ba nyake ngaka ka mo mara ena a e bea gabotse wa bona kgaitšhedi ya go e beile gabotse ola o e beile gabotse gore lebaka la gore a ke nyakege ka kua ke eng barele nka se mosadi le dipheko ke sa tlhaba ra tlalaga ka mojarateng e le nnete eo ke nnete eo bamboritse ka mokgonna nna a ke ya ka kua be ke ela gore re santse a kere ngaka koo and then re na le motse and then nka se motseye ka rona dilo tša gage ke sa mo tlhabisa ra tlalaga ka motseng wa tate ntombo ba boletse ka mokgo lebaka la gore go be go fihle nako ye le se la tlhaba mola le be le bereka bothata beileng go bapala o le tlogetse mmereko a dula mo a dulela tsona dinto tša selloemapele re ka se bolele ka moka emapele ka se ba mo ba nyaka dinnete emapele o tlogetse mmereko a boa tla dula mo ga ba re ka leng tato mong ba re ke masango a motšea ka koloi ya gae for free ebile a motliša gae for free ena ka taba tša jwale bothata ba gae monno o rata jwale go ne bothata bo bone bompaletse yone nna ba nne ba sene ba mpotse mapele ba mpotsa gore tso a ke nyakege ka gore nna koko nthetša re ke reke stene ke mmaga nthetša re nyaka stene ka boela ka mo steneng seo ka dula nna fela ke dutse ga botsa ke le bothata ba ka bo ke tlileng ka bona mokore nna ke a ba jwetšana go ne motho a nthušang so nna ne ke tlo tlopelela thuso ka re ngwana o santse a tsamaye sepetlele ne wa ba jwa fela o bolakeng o swere ke sukiri fela ke hlaelelwa ke dilo tše ka moka jang ke ra ke ne motho a mothušang gore a kgone go ja gabotse a je gabotse tšhelete ke ile mašoniseng fela ke kry-a tšhelete santse ke patele mašonisa ola ke kgone mo afota ande o travela sepetlele ngwana wo a ba jwago ke ngwana wo o tlileng le ena goba ke tlile le ena o tlile le ena pheko tša gago di kae koko ke sa le ka ko mongakeng wana wa ngaka e sa tswe go lokolotse le dipheko tse o le gae o no tswa o tšhofa o bereka le gore o kgone go goroga mongako o šetse le ditaola a re ke santse re ke gorege pele jwale nna ka sebele bothata ka ditlharang ke re ke a tseba gore ditlhare santse o tswe le tsona ga botse o gorogile bothata ba ka ke lenyalo lenyalo koko gone jwale ge re lebeletse seemo ka se ga gabe re ena gabotse ge motho a se a hlaba o swanetse go gorogela ga gabo ene ge motho a hlabile o swanetse go gorogela ga gage gobane ge motho a se a hlaba re nyala mosadi ra be ra tla ra tšea le merwana akere so ngaka gantši nna matšatši a ka lebaka la gore batho ka malapeng ga go swane mohlako a rena ko montši ke fela ke re bana ba dithute bongaka
le dipheko ba di tsebe ka botlalo ga ba ile gae ba ile go dula ba seke ba dula fela balwetši ba le gona ba alafe balwetši ba seke ba ba tšhatša balwetši ba tla ba leboga ka se ba ba lebogang ba kgone go roša merwalo wa ikwešiša jale ke mo ke botsišang gore wena pheko tša gago di kae and-e di ne nako e kae di le ngakeng ke na le nnete gore di na le 4 years gore a re ngaka e tla kgona go swara dipheko tša gago 4 years ya dipheko ke a ekwa tabaši koko le bolela re mogalabe o dula ka kua wena o dula ka mo a kere gore a re tabe wa e go swara gabotse a a kere e ntshwara gabotse o duma ge mogalabe a ka dula ka mogae a kere mogala ba ka o tswile taolong ka go theletša batho ba ntula meeting Nka se tlogele a bona motswakwa. le nna ke tlo go thoma o ba le enka jale ka ole ba ndula meeting Nna nna ne ke sa tsebe ke na le 24 years nna gore go irega nne ke sa Till tsebe today. ba bona ntwa e lwang ke monno ka mogae go phatla ko ka ene gore motse santse o tlhokomele tate mogolo ntwa Ya, e go lwang ke hlokometse. monno ka mogae Go hlokometse. gore ga botsebotse ke mogala ba ka ga a le sopa Ya, go mare ga a se sopa Ke dira. gore o nroga jale ka lesea Gape ra tlela mara go- be ke sa etse gore go na le taba gore santse gore nna Ke ke direng? nyakege Go be le- nna ke no e bea gore ke se bona ka mokgo ba lwang ka moka ga bona ba rata Ai, nna e tswa dintwa mo lemong. jale nna nto ke ne ke itlela mo fela ke gona to kgopelela thuso ya gore ngwana o ba bolelang ka ena kwa lenapa gore se ke nna pele o se ke nna komeng gore a re ngwana o kwa gagwe na o ne bothata le tabeng o dirile o na le bona bothata bang bothata o na le bona mara gore a re ka re nyaka tša dikomeng o moriedi a re ka re nyaka tša mathata tša eng ke mo kerile a Wa nele le 8 years tlo tšhaya, nna- gongele o na le 42 years mo matsogong a ke bereka matwa go ja nna ka ntle le tšhelete mmaga e golang eng totally today and I said by two ngwanyana o fetse 11 last year wa bona nna ne ba dira grade 12 nna ntho ke no ntho ke itletse jang o ja le nna ke go lo le Nna esta go le fetša mokebela, taba a tša ke na gage pay. le nna ke le botša Wa bothata katana. baka ya nna ke a katana ke bereka dikatene ke a penta ke dirang re phela ka tšheleteng a ke ne payslip ke na le ke 26 years re dirile mosadi gona ka mola jarateng and motsolo tate o lekana le mengwago ke ditse ngwana ka mola re phela gona ka mola alright ragadi ke kwele gore go ntšwa le gore o tle mo pitšeng tše kgolo o nyakana le mokgekolo gore a ye go go phasetša gore dilo tša gago di loke seo re kgopelang ke gore re go wele ka kua go a buti sello nna ne ke kgopela gore lenkele ka gore shu o rena ga ga re nyake and nna le gona segolo thata gore ke tle mo pitšeng tse kgolo e a founile be ke nyako o tse o nyakang sello a mangwana ke kgopela o ntshwarele ke kgopela tshwarelo ge e le gore ke founne ka bola le wena ka mokgwa go seng gwa loka ke ntwa mathomo e ke go botsang yona eo ke kgopela tshwarelo ya go kwa mangwana gona jwale ke tsene thasong ke thasitse ebile ke jile dinyoko ebile ke buile mme senke ke mmona ka mo thasong ka mone ke thasa batho bo mma go bona ne ba etla ba tlo ba tlhola le ge ba sa ba fe selo nnete go ne o tla go tlo ba tlhola so ke kule bohloko godimo ga tabeo so ne ke kgopela gore ge ke tlo goroga o tla motlisa ke tla go founela ge ke tlo goroga ka re gone jwale ke apalelwa dilo jaaka di loka gone nto e lokang ere ke kgopela gore sello ke tle ka gae mo leng ke tle ke dule fase le mokgekolo ke mo fe ditaba ka gore re ka se berekiše founu dilong tša badimo ene again head office mroka mmangwane o swantse a kwešiše gore sello o ne mosadi a kere and then sello a neng mosadi mosadi ya sello a ka se dumele gore family ya bo sello e telele lapa la gage because mma go bona o ka lapeng la gage so go tlhokega respect ya gore nto nngwe le ye nngwe ye family ye e nyakang go e bolela le mma go bona ba e ka lapeng la sello ba fihle ba kokote ka hlompho ba tlogele mašata and then nto nngwe ye ke kwang sello a lla ka yona wa mmona rakgadi ke na le bonnete ba gore ga a ka ya kua ga sello o swanetše kore go tloga le kgono o swantše a lokiše enga ya gage ka gore ka mokgwa a kwatetše mokgekolola ka gona ga a fihla kua ko go botša nnete se se enga ye o mokwang a bolela ka yona a sa re tsebe tipotšiše gore ga a ya go lebala le mokgekolola so e le mmage
enga ya gona ya go ba ikaka ene ke yone e sello a sa inyakeng so mangwane go tloga le khono o swanetse a tšee enga ya gage a e bušetse fase a tsebe gore enga ya gage mo bathong ba bagolo it's not acceptable. Number 2 o swantse a tsebe re ga ya ka lapeng la sello kapa a founela lapeng la sello ne mosadi o ne bana ba e leng gore ge yena a hlobola sello ka mahlapa goba a mmotsa mahlapa a mmotsa ngona bana ba sello ba thieditše kapa mosadi a sello o thieleditše a se nnete taba yewe a ebile ga inyakege so rakgadi o kgopela ke nna ke le ka kapa enga ya gago ngwaneše tlo go senyetša dilo tše dintši enga ya gago e tlo go senyetša dilo tše dintši kudu-kudu ka baka la gore ga go ne motho a ka dulang fase a go thieletša o bolela ka voice o bolelang ka yona o bolela ka tone o bolelang ka yona o bolela ka moya o a go fufulela o bolelang ka ona ga go ne motho a ka dulang pele ga gago ene ke nagana gore le monna gago gore a go kgotlelele ka mokgoleng o šetše a go tšea jwale ka molwetši a kaege gore awa ke mogatšaka ke a mo tseba o no ba gona ka mokgo mara go botša nnete boteng ba pelo ya gage a e rate ntho eo so go tloga le khono ngwanešo hlompha sello and then o hlomphe lapa la sello ge o ne le polelo founela sello o mmotše gore na o tlo ba gona gae neng and then a go botša re mmangwane ke tla ba gona ka labone and then o mmotše gore no ke na le polelo ye e tlang go wena o le ngwana sesi ke na le polelo ye e yang go mokgekolo straight and then o te thwale o ye ka kua lapeng la sello o fihle fase o fihle ka kua o dumediše o dule fase o bolele le mmago o bolele le sello and then ke nyaka gore o te thuše le wena o rapele modimo le badimo ba geno ba go thuše o kgone go tswalela buka ya dilo tše di diregileng maabane mmago o na le 98 years o ka se kwatele mmago gore o go dirile eng o ne le bo ma 20 years tswalela chapter mmago nako nngwe le nngwe kore mo a yang ke kgausu gole ke mo a tswang and then ge le sa nyake go lokiša dilo le mokgekolola le tlo di lokiša a hlokofetse na maswafo fase kgaetšedi yaka o te kage kore o te potše gore ntwe ya gore motswadi yaka o be a palela ko go nthega di tšeo di bee ka morago and then le kgone le o bule buka ye mpsa ya story se se mpsa sa go thoma gone jwale and then o kgopele sello tshwarelo wa tseba go roga motho wa monna o le mosadi ga ya loka taba ye ngwanešo sello ga o lokiše dilo tša gore a go tlišetše mmago ka founu o be appointment ga sello le baka la gore o be appointment ko gore batho ba go te pereka moroka le batho ba go bereka ba dule ba le gona ka gae wa nkwa ke that is why a swantse a foune le sello a mmotše gore na o gona neng a ye kua then a fihle a role se a se tletšeng e seng tše di diregileng ene ka voice ya gabotse ya hlompho ka baka la gore sello o lla ka gore batho ba bane le shata ba ne dintwa ene ntwe we e tshwenya high blood ya mokgekolo ene sello o ne right ya go lwela kokwa ge ka baka la gore o re mokgekolo o nkgodišitše ke monna ke le ka mokgo ka baka la gore o nkgodišitše so rakgadi gore dilo tša gago tša badimo di tle di sepele gabotse ngwanešo theoga ke a leboga moroka rakgadi a ke bolele le wena rakgadi o ngaka o le go ngaka ke ne kgopelo rakgadi mo go wena le mmamalweme o ngaka ngaka e a hlompha pelo ya gage e phela e le e boleta ga a tšee dilo ka lefahla nto ngwe le ngwe ga e tšea o ile ko lapele a ka jarabela a ka nnete rakgadi rwala dieta o ye lapeng la abuti sello le mosadi ya gage o ye go dula fase le mokgekolo o mo fe mabaka gore mma a ko go botse mmitše ka sereto a ile mošopiadi gore mošopiadi a ile phahla a hlabirwa o ne gore ke phahla a hlabirwa mmotse gore mokgekolo modupadi ke rile phošo ma ke morodi ya go sa mathomo se ke se tletšeng mo ke kgopela o ntshwarele go dilo ka moka tše ke di dirilego a ke rate ge re di bala gobane ke diphošo then ya bobedi mma
ke a thwasa ke thwasa ga mokete ke duma o tlo tsebe ka mo ke thwasang gona gore go sasa ge ba ka re ngwanaka o thwasitše kae o se ka tsama ke o šupa dipoleke tše rong mma santše tšatši le o goroga a tla go phasetše ka ngakeng ya gago a re ke ya leboga ngwanaka le kgone o tšea merwalo o ya gae gomme ga a fihla kua gae o tlo kry-a bagalabe ba kgoro ba e amogela ntle le go taba tša go thwasa o ne bana o ne bophelo motho o kgone o tshwenya ke badimo e se ba go thwasa e le ba go nore mphasetse mola le mola ene ye nngwe gape ke gore taba gore letle mo radiong badimo ba bolena ba nyake gore mokgekolo a be a robale a ne le dikgopi tše a neng le tšona ka lena ene taba ya o mogadibo mmala o ga wa tipile tša ona aowa ile ke tenegele thatlantate mmala o ga o ne ra bona le ntšho le ke le puleng ka tšanole go sa sankano re kere moroke le moroka ka re kere ke nyaka gore modimo a mphe lesea ga ntšhogofatša modimo a ne ntšhogofatša ka ngwana a tla ka mmala o ga wa tekgethela go ona mmala o o tla ka nako nngwe le nngwe mokgekolo ka lapella mmatswala ga go riagetše diphoso tša lesebo tša ditabana tše dintšhi tša dintwa bana ba mmatswala gago ba sokola including le mogalabo wa gago re bala le mogalabo wa gago ka gare so taba ya gore e le bana ba mokgekolo ba seke ba bona mma go bona ke bothata ene ba ka se be le dimpho le mebereko ba ka se be le yona ba se ba loya ke motho ba tlemile ke mma go bona ka pelo yela ya gage mo a le go gona le tlo fela le re botate ba teneeletše ka majwala bana ba motho ba kgona ba bereka ka jwala ba Sesotho gore ba nwe jwala ka lapa ka moka gore ge ba nwele ge ba kwatile ba ntšhe diphiri tša ka gae batho ba ba kwele ditaba ragadi ka mokgwa a leng ka gona o bothateng bo bogolo le yena ga a hlaba o swana le wena ke a rereša ragadi o hlabile o gorogela kae go gorogela gaka ga o gorogela ga gago gore a re kgomo a wa swanelo e hlaba ya ko ihlaba o santse o tsene ga gago ka pudi go tsena ka pudi and before o ya ga gago o santse o ye go feta lapeng la geno pele o gatiša merwalo lapeng la geno and lapeng le o yang go gatiša merwalo ka go lona ke lapeng la batswadi ba gago so o gapeletšega gore ge o šala o ya ka kua lapeng la batswadi ba gago e be e le gore mokgekolo gona bo malome ba gona batho ba gona ba feletše so ntwe ke nyakang go go botša yona ke e tee širagadi sa mathomo tšea pele o iše fase malome Sello abuti thobela ngaka moreni ke tedike malome a ke go botša ditaba mohlomphegi ka kgopelo kgolo ke le phahla majwa le sepelo ke kgopelela borakgadi le bo malome mmogo le bo mogadi bo gore mo go diegetše go phošo seatla godimo ga se sengwe ke kgopela gore le ba swareleng batle ka gae batle ba bone mokgekolo ene ge ba fihla o dule le bona fase ge go netee o ba fagele nke ba dule fase ba sware ditaba le mama go bona mara se ke se kgopelang go bona ke gore taba yela ya lešata ke kgopela go thoma le kgono ragadi go nyaka go lokiša dilo lešata ga le lokiše dilo lešata le senya dilo bana ba motho ba kgone ba bereka ka metsi ya lešata ge ba bonana ba nolwa o ngaka wa tseba gore go ne modibi go ne mpherefere go na le bothata bo bogolo ba gore go no ba le thuhu go be le motho a feretlang ditaba gore lena ge le santse le gahlane le mmago lena lelwe ke kgopela gore malome o ba dumelela ga tee ba tle ba bone mokgekolo mmago bona a ke nyake ba fe mokgekolo ditaba ka founu mokgekolo o godile ko a go botswa ditaba a dutse fase a fela re ke a go kwa a fela a bolela ye taba e tswa tsileng a boa ke mo mokgekolo a kwa ngwana gage gore ga a bolela le yena o reng malome ke kgopela ge kgaetšedi a ya ka kua lapeng la malome Sello e be o le gona a se ka ya nnoši ka se ga bo rena thaba ga o tenamelele ditaba ga o tikišetše ditaba wa išetšwa go swanela gona ka mokgwatlile mmo a re abuti mphela betse kua a petšentše kgolo ga moremi a ka gana
ke tlile gomme jale bona gore ke kry-ile dilo tse leng gore ebile nna a ka di tlela kama so tšeo e no ba ditaba ge bana ba motho ba lokiša ba fela ba sobana kore ba ntsere ba mpofile ba ntise ka tronkong e leng gore bile ke sa tsore ke ya tronkong no yeo tše tlogele re nyaka gore yela e loke o itletšeng mo ene ke ne nneta gore ke bone rone lerato la gore o nyaka gore o la dilo tša gage di loke le go e go enkwa o tlile gaka ka tsoga le ena paka di-trunk ka re nna ke a go isa kwa le mogatšago ntatele sebaka saka baele a o ka tšegwa a dira metlholo ka moka le ga tša dinyoko keile gobane ke kwisa gore mme a gona and nna ke a butago sone le go nyola ntatile a nnyakile ke tlile kamo ke rata bophelo bo botse mara tse ba di bofang tse dintši tša mahutwana ga ke di tsebe ya o ka re o nyako bolela le ka bolela malome bongaka ke hlompha thata mantši wa lena ene ebile ke rata gore ke go leboge ebile ke ba leboge le bona go fitlha ka fawe mara ke rata gore ke bolele se se leng moyeng wa ka se ke ka le tshepiša ntho e ke senang le yona ke ntho e ke reng ke gopela gore ke bolele se le sa mputišang sona ge o ka gopola kua moragonyana ke se ke ka le bušetša morago ge o ka gopola kua moragonyana o bile go bile le diphenkgišano seng sa bona ka moka ntle le polelo ba itlišitšeng moo legolo so ga ke na bothata be ke le gopela go na le dilo tse nka se kgoneng go di bolela mo moyeng go na le dilo tse ke lebaneng le tsona le nna jwale ka motho ka go ema ke ya ka mo le ka mo ke bolela le modimo wa ka so go na le dilo tse di ntirang gore ke ba gopele gore ba mpotse letšatši le nako ke tla ria letšatši leo le nako ro kopana ka kgorong ya ga thobejane ke tliše mokgekolo modimo wa bona go ja bogobe and then re tle re bolele mara fa kgorong tšaka ke sana le tše ke lebaneng le tsona ga ke bagale ke tla re ge go lokile ke tla ba lokolola ba tlatla ba goroga ka kgorong tšaka le nna go sana le mathata ke a lekišang so ke gopela gore mo ba ntshwarele ba nkinelele diatlametseng o tla loka then ge ke re ke gopela gape gore o mphe sebaka sa go botša selo se o sa mpotšišang ke buile taba ya gore mogatša malome o hloilwe ga ba go botše nnete gore mogatša malome gore mokgekolo a motlho o mohloišitše ke mang o mohloišitše ke malome a leng ka mowe a bolelang maaka ka gore o tše bone mmage after 4 years mola ebile mokgekolo ke tšo motša ka 2022 le 4 years ga ya feta malome ga itia mosadi o we ka mowe mosadi o ga kwatile ba roga mokgekolo a re tla o tše ntši a gago ka mo ka re ke tlo e bolaya a bitša mokgekolo ka di-private part sešo se segolo sa mokgekolo se tlogeletše mo go se rate mosadi oo ke mo a ileng a ntšha mantšwa gore malome o tlo mo gogolela dilo mo a ditšereng gona go di tliša ka mo gore di tle di moroge ka re malome ga itswa jwaleng a itswa kae menyanya Patol Kensel wa go kwa wena bolela mo ke gopela gore o lo rata go bolela nnete ngwanaka nna senke ka lebana le kuku ka moroga o ne maka e re mama lume le kuku ne ba rogana se bona nna senke ka lebana le mogekuloso a sanke ka moroga nna ka tloga ka tswa ka roga kuku ao ke maka kuku ila ya mapele kuku ila ya khoshi ake ka ntwa tša rena tša ka lapeng la rena a o bolela gona ka mokgosello a bolelang a re ngwannyana šilo togolega gabo a role merwalo a tla o a nthoga ko kgoši ba molwetse ba re mokgekolo ngwannyane wa go roga a re ba re a go roga o dirang a ra oa o lwa le mogatšage ba re go thoma mang a re go thoma morwaka ba re tsa mo tša morwagage a tšhaba nna senke ke roga koko le banela wa tšhaba malome a senke a o seka le jwa le molatong malome ba rereša a ka tšhaba ke bone re taba tse di sonale tseo a ke di nyake mo godimo gaka ke tšhabang wa ke tlile ka mo ke bo tšhabileng ke bo nkebe ke sa tla nna fore nna boselega senke sa mathomo o ntetša re nyaka stan sa bobedi a tlang fore moša ditena akere yeo re ikwele malome go ne ngwe le ka e bolela nna ka moremi se sengwe ke nyakang go se bolela ka mafelelo ebile ke itswa ditabeng potišo ya ka ye ebileng ke tla tekarabang go yona ke ye goreng bolwetši bo ba bo bonang go mokgekolo bo rata nna
mokgekolo ga ba ikila ba jware ditso dula dikarelo mokgekolo a lafiwa o alafile ke Bishop Malaki Almas Street A patalla ke mang, ba mokgekolo patalla ke ila mang. lafiwa a ba O bole ka yona. a bua ka O bole ngwana, stress se tsosha mo se tswela mokgekolo se dira gore mokgekolo a dire ka mokgo bona ba dirang ka gona ke maruga a bona le dintwa tsa bona le go bethana ba kitimishana ke bolela so madubaduba as a whole motho a ka kgonang go commenta ka mo ga le commentele a le butse se ke se bolela ke nnete e felletseng ke ntho e ke reng batho bawe ke a ba swarela mara ga ke rate go fire ba fitlhe mo nna ke leng gona ko go kwele ga mara ya gore ke rogile go go straight batoro mosimane o tlo dira mosimanyana ena o tla nna nka se mfounele o a mfounela ka re o nyaka go bolela le mme nna tle ko motseng wa gage a motlise o tla bolela ke tla mofelegetša ko wena ko go kwele and unless bele nka se bolele le bona a re kwa head office nna ntate moremi ntho ke tlo e bolelang e kgono ge ena a re ga a re nyake ga gage ka nako e ba nyala mosadi o ba nnyaka gore mokgekolo a tsebe thabana ga bo mosadi a gage ke ka bakeng laka a mfounela re mangwane tliša mme kgaitsedi go ne ntongwe o emisitše ene ke nagana gore monno ka moka ga rena o ka re mokwele gabotse sello o re ka lapeng la gage o sane le mathata a lapa la gage a e leng gore o swanetse a lokišane le wona and then jwale ka monna a ke re a re tsebore ga a sepela ba reng go yena goba ga re tsebore na o bonang ka lapeng la gage re kgopela gore kgaitsedi ka ge e ka ba o nyaka mmago sello o re a butswe e be yena a rwala mokgekolo a motliša go lena lehlweng le yena go beng bose and then manthapama kapa neng a motšea a boele le yena morago o ka re ke polelo ya sello ga a re ga a lenyake sello o re ke sa ne mathata a e leng gore ka lapeng laka ke sa lebagane le ona ke a lokiša before batho ba ba ka tle ba gata ka lapeng laka wa re kwele le a ikwešiša kere ga a re a ke lenyake go ne mathata a e leng gore mohlho mongwe a tliša ke lena ka lapeng la ge ka baka la gore meloko le metswalle ga re ratane ba bangwe re ka no tsena ka lapeng la motho re tetsola mo re tetsola re khupa re ditse ra latlhela fase o mongwe a bea mola o mongwe a epela mola o mongwe a dira eng mara ga se mantso a gage mara o re ke sane mathata ka lapeng laka a e leng gore ke lokišana le ona so o mongwe le o mongwe mo go lena le ba ba seng gona ga a nyaka mmage a e lapeng la sello ka hlompho and then a kgopele mokgekolo gore ka mokibelo ke kgopela gore mokgekolo a tla a hlwe ka kua le rena sello o tlo tliša mokgekolo ke kwele gabotse sello o kwele gabotse malome ka kapa ebile ya mafelelo ke e kgopelang ke re batho ba gešo a ke nyako le tshepiša maaka mokgekolo ga gona senta ka go le thuša ka yona ba le nang le mathata le ka fa kgoboketša se le letshogoboketsang a hlatswa ka 50 ranta tšhelete ke ya mmušo e re ke motlhokomele ke mo rekele dicologate ke mo rekele disepe a hlape a je gabotse a nwe dipilisi ke gala samela disuru ka mo madibadimo ke tlaleletša ye prof ke tlaleletša polelo ya sello ne ko kwa ka o tlhokofetse I think it's last year na le 98 years ne bakgekolo ga ba je ntongwe le ye nngwe number 1 bakgekolo ba na le dijo tše e leng gore di a ba kgona a ba kgone ke magobe ka mazambane le ding so tšhelete ya bakgekolo go bolela nnete go hlokomela mokgekolo ke e nnyane ene go swanetse go dule go na le tšhelete ye katile mokgekolo gore ga re ba kgone go hira koloi mo kitimišetse sepetlele so wa mo kwa sello o reng ge e le setlogolo se nyaka se se rileng se kgoboketse and then mokgekolo mo tšheleteng ya gage a ntše 100 ranta a latlhele mola e hlatswe tšhelete ya wo a nago le mathata banna tšhelete ya mokgekolo e ya bereka bakgekolo a ba je ntongwe lengwe batho ba modimo malome ke le Thobejane JM Thobejane ke a tshepa gore nna mme ke mmereketse a ke thomo bereka le kgatedi tsaka ke ba apesa le twins laka tota bele ke ba moka le nna ba se ka ba nkgopela selo ke nna ke tla tswela le nna ke godile lena go dile ragadi we bitse letsogo mo tate kapa nna tšhelete a re ne bothata le yone yana ga motlhokometse ke a tseba gore go tlhokomela motho go boima o nyaka sela le sela nako nngwe a ba ja santse a mo itše kae
nna ga e le tšhelete ga ge bona ke nyake nna tšhelete ke ja monnaka ya monnaka wa ntlhokomela right monnaka o na le dikgomo ga eme ka mogare ga dikgomo a bonale sone ke ja tšhelete moga jae a sa mpotsa ka tšhelete mo gone man ja tšhelete monnaka sesi jm felenyana di ena re nna ke eme gabotse a wona ke kemetse ara nna ona ke kemetse sello mme ka bua re monna ka o ne dikgomo ga le mogare ga dikgomo a bonale a bonale o ka se mmone o ka se mmone ya so a sa mpotsa ka tšhelete mondente nna tšhelete mondente a ke nyaka yena a tlhokomele mma ka yona le mosadi a gage ba mo rekele tša dinyakang ba mo tlhokomele a ke nyake and then nna ke tlo mo founela and then a mo tliše ga botse wena ena mo tliše ga tate mmakometsana e se mola re diphing a o tlo motliša a ne bothata ke tlo mo founela ene go ka tlaba sello wa le kwa shata le tlhabileng ke mmane ya go ka mo ke ntho ke le botsang ke re ke a mo swarela mara o na le enka ke hlompha lena moremi ka kapa ke hlompha le ngaka moremi ke ntho ke reng nna ke theošitše maswafi ke a ge o ka re batho bao ke a le profita ba na le enka e ebile ke sa tsebong gore ba tlo e fetla ka goreng ba bona ba te tswalela bona sello wa tseba wa rra re go fa marapo ne ge o ka re o tšere mokgekolo wo o mo išitše mo bathong ba gore ba ye go tipsina le yena ba bolele le yena ba ka mokgwa ba leng ka gona o rwale mokgekolo o boele le yena ga gago ke se ke serial le ga jwale o rwale mokgekolo o boele le yena mokgekolo ditsebe tša gage le maikutlo a gage ga di ready for shata la mmeo wa ba tšhaba piripiri wa ba tšhaba jone mokgekolo o nyaka nna o re ba re ngwana re ke nyaka magobe o nyaka mj mtope jana ya mwana ngwana o re khiri o mo tlese ko polaseng ya tate e se go a re tiping ya bona a re tipela bona ke nyake tate mphile polasa ke hlokometse ke na le gaka ba tla bona re ke tla ba rekela di-coltranke ba paka matšhatšhatša nkgapela ka raga taxi se yone namelang sello o tlo tliša mokgekolo mo lena le monyakang gona ko polaseng mara assembly ge mokgekolo a fihla mola high blood ya mokgekolo e hloka go hlomphiwa morogo bele nna nka se bolele mokgekolo o tla ba nthabetse kudu go le mane ngwane o re khiri o re jm makhubekube ka tata le mosadi ya gore ge monna a dutse a eme ka re ga dikgomo a se ka bona ya no man mogadibo ba le batikemi wena o reng le monyala ke nyetse ka tsona tša go tsamaya ka maoto ba di amogetse mara mj di sa le gona mokgekolo wa gago sho dikgomo di sa le gona ka kua gae a di gona ba di jele mokgekolo wa gago sho o ba jwetswa ke ngwana o bolela mo pele ga gago le pele ga setšhaba le kakapa le professor moremi gore ga ke hwetse thušo ga ke hwetse thekgo mola wena o te theta gore nna ke tekemi tate o mphile polase go tekema ga gago le gore tata wa go fe polase o thuša mokgekolo wa modimo ka eng gore ngwana lena a kgone go nna ke fela ka matogo se ke swereng ke ja le bona a ke time motho ka moka ba se ke swereng gore ke 600 ra e shera ra e gorogana go fela gore yalo fetere ke ka mogore nna a ke gopele motho selo ke a market mara jwale o ba jwetsa ke ngwana mo tabeng ya ngwana re o tlhoka thuso wa mohuta ma gore ngwana a fona a ke kry le matogo ke a ntsha mo le two pop le maloba ke more ke star sa 200 sa 200 ka mo ka re tshwara le nna ke na le sona ke a sena gore re bone re tla fola na star sa 200 ke ka mogona ke kgonang ka se ke se hwetsang le tseo jwale ka mang le mang fela ka mogona mma go rena ke nana re swantse re tle re no topa batheletše ba bararo ba ba kae thuso ye o reng wa e hloka mo ngwaneng wa gago ke ya mohuta mang bušetša microphone ka mo a kwagale gabotse a ke ne tšhelete ne ngwane wa travela and then ngwa go fetile ne ntse ke adima ditšhelete tse jalo a ke kgone go di bušetša gabotse gore ke kgone go moafota gore a e sepetlele le gore ke mo rekele dijo sepetlele o ya neng le neng ngwana gago ba mo fa di-date o tsamaya sepetlele sa kae sadenelten le dula kae lena kamerafiri kamerefiri e kefe ke madubaduba gore ke ya mo gane kamerefiri a ya swanela go ya mametlhake
ena sala ya tseba sontse ye mametlhake mametlhake ba tla ba raba a thoma kwa gape ba mo change ba mo isa sepetlele sa sa so ga botse mma gore na wena o tshwenya ke transporto fela ya gore ngwana a fitlhe sepetlele a ba a bue ka tšatši la gaka le dijo tša ke kgone mo afota ga botse ka gore ke ka gare ga dikamela problem ya dikamela tša gago kolota bokae mma gorena 1005 o gola modende ke ya go o gola bokae 2000 wa o sa gole kgwedi e o tšee tšhelete ka moka o ise kua dikameleng papa le lena le a gola nna ke thomile gola ka February gora gore le a gola kere gora gore ka gae lene 4000 re sa bale ka matogo nna ke le ka mogo a ka le so kore ke sonere ke lokise dilo tsa haka a sebe ke lokise next tša go tshwana le papa tša go lokisa ko jarateng go mokhalabe selano ntlogola go le ka mogo ke bofere trata ke reke dikota ke lokise mola ke oketse gape ka kamorana ebe kamorana tse pedi go sena le mmetla ke re robala ka jwale MJ go ya ka lena dilo tše tša go swana le bo diterata le swantšeng le dilokiše di feta bophelo ba ngwana awa a di fete bophelo ba ngwana a sore nga se mothusa a kore ongwe kere ke kgonne ntšha 200 ka monela ka mo rekela ditlhare nga se palele go ntšha 200 accident le nna ke phela ka dikoloba mara ka baka la gore mma go rena le tata go rena date le kgona go e tseba gore ngwana o kgwedi e tlang ka dika o ya sepetlele le palela ke eng go beakanyetša ngwana tšhelete transport ya gore a ye sepetlele le tseba date ya gage gape tšhelete e fitlha mono fela go swana le batho ba ka mokamo go ne le mma go rena ke tše dife ke tše dife mma go rena go na le kgethollo ka mogae mang o kgetholola mang ena monno o kgethololo ena ngwana nka tla ka mokgetholola ke gola gone ba le malo dilo tša gage ke direng nna mo ke direng a go na le kgethololo ka gore mara a ke re ga le monna le mosadi ke direng ke sere a le monna le mosadi a ke santse le dule fase le kwane le bolela a wona nka se gone wa tseba gore ngwana o na le mengwage mo ka a tsamaya sepetlele jwale ke dire tlhetsile ka lela Ke bereka matsogo. ka dilo tse e leng gore ngwana le a di moafoti le nna lampone re ke apere bjang a o fitlha o tsere selare lampone re ke apere bjang ya lampone re ke apere bjang Eh. nka re ke sora tšhelete ka palela ke go thekela seta le marogo nka se palela jale nna now a se gore ke a palelwa e nka kgone go patela tšhelete ya kamela a ke re 2000 o kgone ya rathagantšha kere wa tšea e wa re ke ya transport wa tšea e wa re ke ya dijo fela go bolela thata eno ba go tetapiša mara o re o lekile tate o feletše gona mola go 200 o rekile setlhare ke a se kwešiša mara a se se wa hlabiwa mošimane ka dije gape nna ditlhare ke reke ditlhare go swana le nna ke ena a ramosola ke re motho a lwala vele la tlallo a ka re le kodinga ke ngwae o tšea ola o mabotlelo tlalise o tšea mabotlelo o re 100 ba re 100 le ke rekile ka mogong re ka topa batheletše ba babedinyana ya a re kwa batheeletše re ko gore re ka tsamaya emserese mo moyeng Hello, guys. re gona ra le How are you doing? I'm doing ka mo. o le theeleditše tobela Ntse ba batho ba je thata ba mme wa ba enta o. Ka tsama ntse enta go ka yone ya go na la tshela mo khitse. Enta me se lo ra mo le bo wa twa ke motho a tsenga wa le motho mo go. Ke ta fela re motho mo go na le mata motho mo go boela bunyane. Ke le boteng nna le satamba ga ke le se la ba fela pele. Ka dile le motho mo go lo so ta dile le motho mo go lo o ya ka ga o ne le maikara le ene o na le pele. Ha nya ke motho le go ba no no fela fela pele. Ba le nna se le ka mo le ga mo nne o a faragana ka mogwe. ya Enda le enka ya go fitla ka lapeng la motho go go nyaka moetsi wa ka fa mosadi ya ka mo. Nna nka se dumela mogadi mo go fitla ka mata gore wa ta ke nka ka go ne le batho ba ba tsena ka mo mothare ke ka gabo. Go ba ke ga butya ka mo. A le tse gore a butya go na le mokadi. Go tsena ka lapeng la motho wa tsena le rena re itala re ya malapeng a borena. Ra tsena ra kokota re dila fa ka re fa ka dintlontle tsa rena ka le gona rena re ba ga di rena tsa rena re ditlogetse mo metseng ya rena. ya Ba le bona ba tšea ntšena ba ba dula ka malapeng a bona ba fitlha kgaikedi he o ke kgaikedi ya ka o itirela boithatelo. le kwa Ntse wa le fitlha ka mo bo dikgaikedi tsa na gore le tle le kgone go kwana le dikgaikedi le bo mogadi. Wa kokota wa dima fatshe entare ba go botse gore metsi a mo kae ba go gele ko go hemela o nna ke le dijo ba itirela ke ba go itirela. le kwa ge Ya ke le nna se ke ya go ba gopela
sello nna ke a mo leboga ene go tlatsa lešata ka motho wa motho a ba ra ka nnete motho ga ba nyaka mokgetolong ka nnete ga ba founele monnewe empa nena a ishe mokgetolo ka baka la gore motho mogolo ga a nyaka lešata ka kile le mokgetolo o tlo ema ka pelo a lešata a tlo mmolaya ka šata leo le kwa ge Mera Mopolo nna ke a legoa batho ba modimo eng ka ya ge motse ke lebo re a leboga Mera Mopolo re lebogile hle MCRS dumela a re gona ra lena thobela ke tema mo Senatelo ra go amogela batho ba le bolelang le bona ke bothata gore ke ba ishu ke re le tsile ga re ishu ke nna ke tsang tema kwa mammola bona ya o a boletse nnete a re mogekolo o ka re ba ne le bothata nyana o bolela nnete ka re mogekolo o boletse o ile go tloga mmakometsana a tla mo Senatelo ga a tloga mo Senatelo a thotha a yo aga madubaduba jale ke ka mogo ke ba tsebang ke mo ke bolelang ke re nna se ke se tsebang mogekolo ba ne le bothata jwale ka bolelang ba re ba etela wa rratse o re di kwele jwale ka abuti ya bona wa mmamogolo wa bona kapa wa mmane ya bona o ba eletša ka goreng ke re ga ba itshameka sello moge mongwe le mo diphafaneng ba fokotse o ya ka baka la gore diphafana ke di a tshwenya re a leboga wa rra thank you MCRS mo moyeng dumela a re ntate ka le kae a re gona ra lena ke gopela le dumediše le bontate Moremi ka mo le baeng ba leng ka studio thobela ke Rita Sebotho mama modimo ra go amogela Rita nna ke gopela go bolela le baeng bao ke nyako ba lemoša ka seemo sa mokgekolo motho a šetse a gotse o boela bojwaneng and then ga šetse a le mo stageng seo and then o thoma go tlhasela ke bolwetse bo ba reng ke Alzheimer or dementia ene bolwetse bo affecta tlhaloganyo ke ka fa bona ba reng o a tšega botsa se gore a tšega botsa ke ka baka la gore o godile and then bolwetse ba mo affecta nako ngwe wa lebala nako ngwe lore a bolela wa kry-a a bolela dilo tse ding tša go se nyalelana go nyaka gore ba se ka mo felela pele and jwale ka gore bona re le batho ba bona majala ba dira eng and then be ba mo felela pele ntle ke yona e dirileng gore seemo sa gage se be kudu ka ba re tlhaloganya gage ga e tlhabereka and then o fetoga ngwana le ena go ka re go dutse le ena metlhe le metlhe wa kry-a o mogadimotsa o mo dira eng a ka tshwasanyaka go dula le wena ka nnete a ka tshwasanyaka go dula le wena ka baka la gore tshware o mo tshwarang ka yona and o tlo makala gore o mongwe ga a fitlha o thoma go kgoramela ola wena bo o dile le ena a sa o nyaka ka baka la gore o bona gore ola wa mo kwešiša o kgona go bolela le ena ga botse o kgona go dira le kwa ge Rita and then auso wa enga yeo ya gage yeo e ntšhoša ene ka mo ke motho badimo ke tsebe gore balwetse ba gage o tlo bereka le jang le bona ke kgopela gore a fokotse ene a lebale a ditšhitše tša ko morago gore ba mo dirileng ba mo dira eng ene ke nagana gore influence e ntši o itsee papa ge ka gore o gotse le papa ge mola e le gore papa ge o kgaogane le mmage se papa ge ba mmotsa ka mmage ke tsona di mo gobaditseng that's why a na le enga e ntši bjale towards mmage re a leboga Rita a mo tshwarele and then a e tliše nteng re a leboga ke a leboga thank you re a leboga profo re na le 4 minutes fela ya gore re laelane le batheeletši ke moka re kgone go katoga pele re laelana le batheeletši malome ka kapa a ke tsebiše balli ba rena ba lekgono gore balli ba gešo ntlo le rela ga e tswa le kgoši
tau tša hloka seboka di šita ke nare e hlotša di tlouge di lwa go gobala jwang ye re e bopago mo ntwa le tlo go batša bana ba lena malome thuša mama go hlokomela bana malome etela mama ka lapeng o lla ka gore wa go hloka bana ke phela gae mehle every day yeah and then malome a ba botšiši ba bolela ba e ruma malome ya mokgekolo a re lebelleng ka leihlo le lengwe mokgekolo ga atle ka gae a buti sello a bolele ke ra malome sello a bolele le mogadibo ba tšee mme ba motšiše ka gae letle le mmone ke kgopela ge mme a etla ka gae go se ka ba lešata ngaka e re go fihla ka gae nko phekole motse wa geno ngaka ga wa loka motse wa geno ga wa loka motse wa geno o ne mathata motse wa geno o na le dithulano tše dintšhi ntwa e riang gore go be le ntwa e ka lapeng la geno ge le ka se itlhokomele gona mo bogadi le ile le tlo boa bo malome basadi ba tlo sepela bana ba tlo hlokofala mokgekolo o tlo roballa kgole le ka no fetša lepalla ke go mmoloka lapa la go swana le lela gantši ba le bereka ka madi gore go loe mo e leng gore bana ba ntšhana madi go be go fetše go bolaiwa o mongwe lapa lela le ne bothata go ne dilo tše di phelang ka mogare ga lapa lena tše di sa nyakegeng lapa la mohutola le na le dilo tše ntšhi tše di epetšweng ka gare santše ditšwe motsola santše o hlatswiwe le suswi le leng ka ku le tsamaye le phatlaletše manyalo ga a gona ka moka le ntšha dihafo le šetše le dutše malapeng a batho mogala wa ga gone dikgomo a rekiše thene a feleletša go hlabiše go felelela gobane ga a le ka gare ga tšona a bonala a ntšhe thene fela a se bothata re ya go dula fase pele a go hlabiša yang o dula fase le mama ka gae enga o ne le yona ntši gobane mokgekolo go šaeditše le wena o mo šaeditše a re nyake go tsoša ditshele tša gale di ka se re thuše nto e riagetše ngwaga go feta e riagetše le e riagetše maabane e riagetše le e riagetšeng ka di-awara tšela re beng re di bolela e riagetše nto re nyakang ke tšwelopele thušang papa go hlokomela lapa lela la gago gobane ge re mo neeletše ka lona a nannoši o tlo fetša a palela ke tša lapa la gage ka lebaka la gore o leka go tsoša motse wa gabo lena le segona le ba babedi mo ba bang a ba gona ke kgopela le ge le fihla pa a bitše ba bangwe le tle le dule fase le bontšhane re bone re ka bereka jwang ke bona o emiša letsogo mama e no re nako a rena ke nyane moremi yena mmago sello ke yena a seng gona a gona gape sello ne mmago gona o na le mama ga sello se tša re phadile ka ditaba o šetše a hlokometše mme gore a re mmago sello lena le ya go dula fase mmago sello re theeleditše re bolela so ke ne nnete yeo ya gore re theeleditše o kwa ntongwe le yengwe le yengwe le yengwe a re sa nyaka go boela morago ka ge tate a tlile mo a re ke nyaka gore re rieng dilo re ye pele so go ya pele molwetši ya gago mama wa leng gona re tlo kry-a founu tša gago re tlo go thuša akere molwetši ga a sene dihlare sepetlele dihlare di gona ge di fedile gare ga sebaka molwetši santša e sepetlele yo kry-a dihlare gobane ga a di fetša ka bomo o di feditše ka lebaka la gore ka kalafi ye e leng gore o file ke di-doctor gore a di berekiše jwang akere taba gago mama ya go ba ka gare ga mašone sa o kolota batho ba bantši a itle go berekela gola kgwedi e o tetrafe akere o patele batho tšhelete tša bona o tswe ka gare ga dikoloto nna ke lebogile kudu ge le tlile mo ka lebaka la nako tše ntšhi re tlo di bolela mola mare ke leboga sola nka re kgonne go gahlana le batho ka moka ra bolela le bona malome ka kapa a ke leboga batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša le yago ke ya kwa lekgolleina le re tseneletše nna le malome ka kapa le re ga le ba kwele buang banna re ya tukwiša le rena banna re phela re le malopo re šetše ka maoto manlo tše di apara ke lena buale le kgolle re no re le rena re no apara mane re no apara tše le hlole le di apara e le ya kua banna go bina banna ba le rena re no apara ka re malome ka kapare di apara o tla kwa le kgolle ba tlo re swara o tlo kwa gore ba tlo reng ke lebogile kudu ba ge re a leboga professor re a leboga baiti ba rena re a leboga motheeletše ka kwa letlakaleng la Dr. Moremi re a leboga magagešo le bona gona le sa sešile moroka
koša weekend shidi di tseba ke the red reverend ka mokibelo re ya Pankopo ka Sontaga re ya Moletši difounu tša ga moremi ke 0791709862 or le ka founela 0609590303 magageshu a re lebale ka bomo bothata ke mazaza ba re ke tšwa mo ka mazaza re lebogile bothele jwa motse community radio go tšwa go nna ke le ka kapa ya radio ke tšwele twede ya ke tsepame kgotleng go tla ba bana ba bannyane ka legoa ba reka